Dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq khawf nganyaf nyiq ghaq nae yamawr dzoer lar-eu jeq pyeuf mae, aqyuif deuq arlawq. Nar nymrcif-euq garkawv nar khawf yawdoer muiq-eu garkawv-a de arlawq, ardov ter mawr siq-awr arlawq. Zaqciq zaqcu arlawq, zaqciq zaqcu zaqciq zaqcu mr-eu arlawq. Arlawq nar teumirnae aqdui ha zaq maqjawr nga laer lawr, aqdui ha nar oeqpaq oeqma jawr beu arlawq, ardov ter mawr siq arlawq. Nar tiqjeq jaq nar aernar khawf ni sawr paeq ba maqsiq lawr, aqdui ha zaq yasiq maqsiq lawr. Nar teumirnae nymr nae siqnya taq yawmuiq nga arlawq. Aerkhawf zaq jawr dzeur deuq khawf lawr, nymr tiqkawv lof-aer dzawgeuf nae tiqkawv lof-aer arlawq, mrmir nya mae de arlawq, aqyuif deuq arlawq. Ok, nar nymrcif aryamq gharduq aqyuif deuq arlawq, aqdui ha tiqjeq maqmr minav-aer nymrcif nar nganyaf nyiq ghaq nar, tiqkawv lof-aer Miqyaer car-awr jaceuq-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu dawqcar khawf le hmq le laf ma arlawq, aqyuif deuq arlawq. Dawqcar heugar hmq-eu tsawrmyanr nar khawf ni-aq, ngar aqgeu jeq yaqkhav maqngeur laer mae, aqyuif deuq arlawq. Aqdui ha guv-eu aryamq jav haw maeq lawr arlawq, ardov ter mawr siq-awr. Nawr guv-eu aryamq jav haw ma? Jav haw ma ler. Khoerngae aqdzawq dzawq ngae, nga lawqhmr ir nar aqcawq diq-ar haw-aer guv. Tov mae, khoerngae baqnar, nawr aqcawq bae diqdir tae caw ni nga arlawq teumirnae. Aqcawq khawf diqdir tae nar heumirnae ngaq-awq diq-ar paq-aer guv nya. Ok arlawq, aqyuif deuq arlawq. Aerkhawf aqdui ha nar guv-eu jeq khoernar tiq ghaq guv-eu garkawv khoer jav maqdov ler nga nae arlawq nar. Or, guv-aer khoernar ghawqmya jeq jav arlawq. Naeq-eu maqguv khawf, cawq diq lar gar maqguv khawf, daqnmr maqguv khawf, yawjeq majeq zaq khoer cawv-ir gar guv arlawq. Nar ni sawr paeq-eu gharduq khawf guv arlawq. Nar tiqjeqpaq mr-ir nar maqmr peuq ni khawf guv arlawq. Kharngeur-eu jeq guv-eu jeq aernar ghawqmya jeq jav arlawq. Nar guv-eu jeq teu nar naeq saqdaq ghawqmya jeq dzaq nae mrnya nga. Heujeq toeqciv-ir nar pyeufler nya maqsiq laer maqmr minav nae, aqdir haq maqmr maqmr myawq-aer gar maqtoeqciv minav noeqguv ghaq nae lawr. Maqmar nar aqdir haq noeqguv lof ghae-aer maqngeur khawf pyeuf nya nga. Maeqmyaq nar, ngar khawf tov ghae lof-aer, ngar khawf tov ghae lof-aer lar maqmr minav nae noeqguv ghaq nae lawr. Ngeur mae, nar tiqjeq maqmr peuq ni sar-eu. Nar tiqdawq jav mae lawr. Guv-eu tsawrhaq nar kuirshir lafshir lof dur-a laer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, kuirshir lafshir nar aqgeujeq mr-eu khawf maqmr nya mae lawr. Nar guv-eu jeq nar khawf khoer nga, maqmr peuq nya nga, maqmr ir nya nga. Yawlaeq khawf maqmr peuq, laeq maqlaeq khawf maqmr ir peuq-a. Guv-eu khoer hmq baqdanae bi mrlanr haq nae lawr, hmq nae bi mrlanr haq mirnae, kuirshir lafshir lof dur-a laer mirnae aer geuf nga. Teumirnae guiqlanq saflar paw kuirshir lafshir nya nga arlawq. Guv-eu lafkhoer jawr nar arlawq. Ok, tersar lafmur gaqlar mir laf, aqyuif deuq arlawq. Tersar lafmur gaqlar nar khawf gaqlar mir-a laer aernaeq laf de arlawq. Maqgaqlar nar khawf maqgaqlar nya laer aernaeq laf nya mae arlawq. Ok, tov mae, aqdui ha dawqshar teubymr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-awr nae khar nawr tiqjeq saer tiqjeq mr davlef ma arlawq. Teu mawr siq arlawq. Dawqshar teubymr maqgeujeq laer khawf nae, ngar aqgeu jeq zaqkhav maqngeur laer mae, aqyuif deuq. Ngar aqgeu jeq zaqkhav maqngeur laer mae arlawq. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Dawqpae jawr nae gaqma laer aer ngae, ngar nuima larkhaq cae nya. Ngaq nae nawr jawr nae kakhof nae lar-eu mae. Ngar guvjeq dawrtawv byovjir, ngar guv-eu jeq zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma, ngar guv-eu jeq zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma, ngaqma daefle minav-aer nawq ngaq tser-awr nae, ngar-anr gaq-awr kur-eu mae. Ngaq daef parlar-awr nae, nawq ya pyeuflar-awr nae, nawq-euq shiq ngar za-eu ma. Ngar guv-eu jeq zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma, ngar guv-eu jeq zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Navmaqtser nae ngar ghoe jeq-anr lar byov. Nawr ngar kakhof mirnae ngar yawshar ma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Iqbax lavsav gheu paq-awr ngar sheuqdzae laf-awq. Nawr kharjer nae ngar ghoe jeq-anr lar byov. Nawr ngar kakhof mirnae ngar yawshar ma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar guv-eu jeq yaqkhar maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar guv-eu jeq yaqkhar maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Aqmeq. Arlawq. Dawqshar tiqbymr nar, yawr-aer ghaq za lar paq-aer ghae-eu dawqshar tiqbymr pyeuf mae de. Arlawq, nyiq dawq arlawq, iqmalavshav arlawq, iqmalavshav gheu pav-awr nae aqdui-anr bae gheudov naeqlaf mae lawr. Miqyaer bae maqsiq nya ngae lawr. Miqyaer bae maqsiq nya jawr ngae aqdui ha arnavni garmanr kaq gar jawrluf maqsiq arlawq. Aqdui maqsiq arlawq. Nar dawqshar tiqbymr nae ghaq aqjox ya lar nya. Dawqshar tiqbymr nar, ha tsar ngae ngaq-anr noeq lar-eu nar, Morseq Irsaqleqlav shir iqmalavshav-aer ghawr sheuqtsaev ghae tae noeq-a. Teugar teu bae, ghanrcae nyiq jeq tiqjeq-awr, bae lanr lar arlawq, nyiq jeq tiqjeq khoer. Nar nyiq jeq tiqjeq nar khawf ni-aq, yawr ngar Jarlif maqdzaw lar khoer ngar shaqzanq-eu jeq maqaer, ngaq nae aqdzawq dzawq jeq teu maqaer, ngar tiqgar maqir danr maqir nyani shaq gar aqyawf nae gheu tsaev naeqlaf jeq piq nya ngaq-anr iqnan lawr. Aerlef nar, Miqyaer nae ngaq-anr shaqzanq-anr nae gheudov naeqlaf-euq, Miqyaer nae ngaq-anr maqmuiq kanr tsanr-anr nae gheu naeqlaf-euq. Irsaqleqlav tsawrhaq laer dur ngar nae arlawq, aqyawf ha maqpar ircaev nya-euq, maqpar ircaev nya-euq gar jawr gar nae Miqyaer nae, Miqyaer nae sheuqtsaev naeq mae lawr. Nar heulof dur nya ngaq-anr khawf ni dawqcar-eu peqcar ngae lawr, yawqghaq aqyawf ya mya yaq nyir deuq. Aqmeq arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha oekeuv dzeur-euq yawqghaq navluf bae aqjox-aer janr laer. Oekeuv dzeur nar, oekeuv dzeur maqde laer ngaeqkhof lef-awr lafma khawf diq nya mae yaq nyir deuq-or. Nar, lafma khawf diq lef-awr nae, shartsaq-eu arlawq, laer shartsaq-awr, yawqha taer haw maqngeur, yawqha tsawq-awr bi haw mawf mya, aqcawq khawf bi haw doe mawf mya, mirkhanq doe bi haw mawf mya aernar khawf ni shartsaq, shartsaq-awr bi haw ghae-awq-a yaq nyir deuq-or de arlawq. Oekeuv dzeur nar arlawq, dawqshawq puq le nya mae, sur aer lof-aer nar ngaeqcawq-eu jeq ya nar khawf ngaeqcawq le nya mae de arlawq. Nganyaf nyiq yaq taef-aer taqbi dzawr naeqlaf lawr de arlawq. Aerkhawf yawqpov navluf-aq ardui nyaf taef khawf maqdzawr arlawq. Ghawqmya ghaq khawf hawluf mae arlawq. Nar guiqlanq huiqma. Aqmeq laer khawf bof laf nga arlawq. ชัดเจนดี เสียงชัดเจนดี laer khawf bof laf nga arlawq. Guiqlanq huiqma. Nar ghawqmya ghaq khawf aqbar kharngeur jeq toeqdav toeqdav-aer arlawq, toeqdav naeqlaf nga de. Guiqlanq huiqma arlawq. Nyir deuq arlawq, nymrcif gharduq aqdui ha jawrdeuv armyavni jawr nae, jawrdeuv 32-ar yaq nyir deuq arlawq. Garkawv uqdzan jeq lar dov. Kalizaq yawqha-euq zaq cu-eu, cu huiq-eu arlawq. Tiqpov paq-aer par ma de arlawq. Kalizaq yawqha-euq zaq cu huiq-eu arlawq. Garkawv uqdzan nar yaq nyir deuq-or. Arlawq, nymr arlawq, dan maqbae minav-aer teugar sanqbof bae arlawq, arcuiv maqur-ir minav-aer, ardov Tirmorseq-anr bae tiqjeq narhaq ma arlawq. Teu hmq nar maqnarhaq arlawq, aqsur jircaev hawr noeqdov laf arlawq. Teu hmq nar yawbae maqaer naeq taq. Nawr zaq bae cu haw ma. Arlawq, ardov Tirmorseq nar aqyawf zaq bae cu haw nga arlawq. Nar aqyawf zaq cu haw khoer, khoerngae nawq nae cu khoer aqjox ghae nya nawr sharnoeq ngae. Nawq nae cu-ir-euq nuikhanr shir mae laf, yawqhar yawqha khoerngae ba noeqkeuv ngae tiqjawr lawr. Maqshir, maqshir, maqcu nya mir. Maqshir. Aqjeq mirnae, aqjeq mirnae nya, aqjeq mirnae nar aqgeu hmq nya nawq bae, lafkhoer bae laeq-ir duidui mir-a laer noeq-eu aqgeu hmq nya nawq bae. Khoernar ngaq nae dzaqdzawr dawrdzawr jeq khoer maqmya yawkhav laeq-ir nar lawr. Yaqmir yawf maqcu nya lawr, nar yawf maqcu nya laer. Nar yawjeq majeq, nawq-euq zaq-anr bae cu ngae, nawq-euq zaq-anr bae khoer ngae khaq-anr bae nawr haw ngae, aqgeu khmq nya of khof-ir nya nar, nawr par mawf-eu. Aqgeu khmq nya. Ngaq arlom lawr. Ngaq arlom arlawq, nuima yawshuif mirnae arlawq. Nuima yawshuif. Nuima yawshuif mirnae, nuima paer nar zaq-anr bae pawv laer taev dzae nyiq mir-a. Ok arlawq, nar teu hmq nar aqdui ha, nar tiqjeq siq arlawq. Nar, nawr sharnoeq ngae, nymr nymr lawr, aqdui ha pardmq teu arcuiv ya laeqhmq mirnae lawr. Nawr noeqkeuv ngae, nawr sharnoeq ngae, nishawr paeq ba, nawr aqjox janr nmr tsaq nya. Heulof maqya janr nga laer dzawgeuf ma ngar khawfni nyar tav pov, sheuq nar khawfni lawr, sheuq nar khawfni-aq, yawmuiq muiq laer lawr, ya cu nya nga laer lawr. Ardanq bae jeq, naqbar tif nawr aqjeq maeqnaeq laer, aqjeq bi dzawgeuf laer, iqzaq khoerghaq bae aqjeq maeqnaeq laer. Yaqdzawr nar laq? Nawq-eu zaq bae aqgeu jeq maeqnaeq nawr. Aqjeq maeqnaeq aernar, ardanq bae jeq nar, Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq ma. Yawzaq-anr nga nae lawr. Miqyaer-euq dawqkawq jawr tser-aer bya maeqnaeq nya nga. Ok, arlawq nar teu hmq nar khawf, aqdui ha, irkhanr paw jawr haw yawqkhov myav ghaq nar khawf, jawr paq nga, tiq ghaq tirghaq maqdur le myav lawr, tiq ghaq paq nar khawf, zaq bawjawr dzeur arlawq, zaq maqjawr deuq khawf jawr nga lawr. Arlawq, yawjeq majeq aqdui ha nymr nar zaq maqjawr lar khawf aer nya nga nae arlawq. Aerkhawf aqdui ha oeqpaq oeqma jawr myav lawr. Oeqpaq oeqma jawr nar ngar khawf, laq nar jeq lor khawf nar laq oeqpaq jawr-eu, oeqpaq jawr ma ngar khawfni, ngar khawf oeqpaq jawr-eu nar teumirnae, teugar nae ya mr jawr nya arlawq, teugar ya mr jawr nya, yawqha-euq zaq taef-aer tiqpov taef-aer maqir keuvle lawr, zaq maqjawr ngeur lawr. Ok, nar ngar nar lawr, ngar nar, ngar noeqtaq nar, yawjeq majeq ardanq bae ghaq lawr, ngar zaq jawrle nar lawr, nishawr paeq baq lawr, ngar zaq jawrle nar ardanq bae ghaq khoer, Miqyaer-eu gar bimr mawf nya, ardanq bae ghaq lawr, Miqyaer bae damqnaeq lawr lawr. Aerkhawf aqdirma aernar yawqghaq navluf nar zaq ardanq bae ghaq nar, beuter heu lar mir-aer lawr, gar bimr mawf mir-aer lawr, pyurshuir bipov-ir mawf mir-aer lawr, aqnyir gharduq lawr. Aerkhawf, ngar nar, Miqyaer bae anaeq mawf nya arlawq, Miqyaer-eu gar bimr mawf nya. Aerkhawf tiqjeq dzaq aernar khawf nuima bae khawf caelar mir-a de, nuinoeq khawf lawr. Aerkhawf teu hmq nar, khoerngae ba dzeur lif lafkhoer nae janr jeq-a de arlawq, ardanq bae ghaq, arlawq, ardanq bae ghaq khoer Miqyaer-eu gar bimr-eu, zaqzoq aqli ardanq bae ghaq arlawq, Miqyaer-eu gar bimr-eu arlawq. Teumirnae aqdui ha aqnymr jawrluf-eu khoer tiqtiv saer tiqtiv jawrluf maqdur ler lawr khawf, aqdui ha yawduq bawni yawqghaq navluf oeqpaq jawr paq lawr arlawq, oeqpaq maqngeur nar khawf aqnyir jawr paq lawr. Oeqpaq khawf jawr, oeqma khawf jawr, oeqlaeq jawr deuq jawr nga, zirbaw deuq-a lawr. Zirbaw nar, oeqpaq oeqma oeqlaeq jawr daef keuv deuq-awq daef ngar siq. Ngeur beu arlawq, nymr aerkhawf maqaer nya, khoerngae tsawrhaq deuq nar ghawqmya jawr myanr nya arlawq. Khoerngae tsawrhaq deuq nar, arkhof ghawqmyanrni daef nya. Ngar teumirnae, aqyawf ha-eu zaq-anr bae khawf yawmuiq maqshu naeq khawf, yawqha-euq oeqpaq-anr maqshu naeq khawf, yawqha oeqlaeq bae yawcu naeq nya nga nae arlawq, nymr pov nar teumirnae. Ok, arlawq, dawqcawq puq ma laer bof lef nga, dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma de, guiqlanq huiq ma de, yawqghaq navluf dawqcawq puq ma de arlawq, oekeuv dzeur yawqghaq navluf bae guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf, guiqlanq bi sharcaw jeq khoer bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Yawqjeq yawq naeq-aer maqtaf lawr khawf, nymr aqdui ha ya dzawgeuf-eu garkawv naeq-aer khawf lawr, zaq ciq yaq cur mr-eu garkawv lawr. Ghaq aqjox ya nya laer khawfni-eu ngaeqkhof lef nya, aerkhof lef nya mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Ngeur mae arlawq. Ok, tov mae, aryamq maqbi smq ir-eu gharduq aqyuif aqnyir deuq arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf zaq oeqpaq oeqma oeqlaeq maqngeur nar khawf aqnyir, aqdui ha ya hawsav-eu tsawrhaq jawr lawr nar, aqdui ha tiqkawv lof-aer tiqjeq sar tiqjeq hawdav ma arlawq. Nganyaf nyiq yaq khawf yawmuiq muiq-aer arlawq, yawqha-euq zaq maqngeur nar khawf yawqha oeqpaq mae yawmuiq-aer ma hawsav hawsiq lawr arlawq. Aerkhawf teumirnae tiqkawv lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma lawr arlawq. Miqyaer dawqkawq-anr tafler-awr nae zaq ciq yaq shu mr huiq-eu khoer aqjox mr-eu tsaqlaq, Miqyaer hawkhaeq, Miqyaer zaq-anr bae haw aqjox haw la laer lawr. Aqdui ha teu hmq bae noeqkeuv nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu laer kurcawq ma arlawq. Ok, tov mae, garkawv uqdzan nawq bae bi gui ma ardov hae, ardanq bae kawv. Garkawv uqdzan teugar nae, teugar nae. Kalizaq yawqha-euq zaq cu huiq-eu arlawq, ardanq bae dawq arlawq. Miqyaer-euq dawq nae nawq-euq daefzir bi lavmuiq bi lavpar nar, nawr nawq-anr bi cu huiq laf-euq lof-aer, lof-aer taef-aer maqbeugar nya. Zaqsiq tsawrganr anr-eu dawq hawr-eu dawqtsuif maqjav-eu dawq khawf, maqjav-eu jaqmyawf myawf-eu dawq ngaeqngaeq-aer, tsawrhaq tiq ghaq-iq nawmaf-anr maqya nyaef ghaeni zanr-awq de. Dawq khoerdeuq-aq, Kali-anr taf-eu maqngeur-a. Tiqyir sair tiqyir maeq ka lef-eu dawq hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu nuinoeq nuidur taef mae. Heugar hmq nar, teunav nar-aer osaw gar maqdur nya nga nar lawr. Yawawq-aer nar lawr, aqnyir deuq-a lawr. Yawawq-aer nar khawf, aqdui ha, a lawr, aqdui ha, yawjeq maqjeq aqdui ha aqjox bi cu lef nar khawf, aqdui ha tov lar-aer zaq, yawqha-euq zaq-anr bae tov lar cu iq mae lawr. Nar, teumirnae aqdui ha Miqyaer dawq nae aqdui ha daefzir bae maqbi lavpar, maqbi lavpar law nar, aqdui ha nae aqbi maeqka lef-euq lof-aer tov maeq iq nya nga. Yawqha zaq-anr lawr. Nar teumirnae aqdui ha-euq zaq-anr bae yawmuiq muiq-aer maeq nya mawf nar, yawqha-euq daefzir-anr bae Miqyaer dawqkawq nae, Miqyaer nae yabi lavpar nga lawr. Aermawf nar, heulof aqpiq aqbawr yir nae heulof maeq ka lef nar heulof maeq tsaf ghae-eu lawr. Nar paqmar-ir dir nar, paqmar-ir dir nar, paqmar dir dir hmq maqsiq nya mirnae lawr, heugar maeq ka lef hmq tae maeq tsaf ghae. Marmar-ir dir aqgeu jeq la laer marmar-ir nar maqsiq nya gar nae lawr. Nar, aqdui ha aqkhaqzaq nar khoerngae ba lawr, khoerngae ba Miqyaer maqsiq nya ngae, yawqha-euq zaq-anr bae gaq-eu gaq mae de, a lawr, aqda ma gaq mae. Aerkhawf gaq-eu dawq khoer zmq laeq mir-a lawr. Yawjeq maqjeq daeq-eu lmqmr ghae mae lawr. Dawq ngaeq-eu maqmuiq jeq ngae nae-eu, diq-eu. Nar aqdir mar-aer yawqha gaq mae laf nar khawf gaq mae, a lawr. Gaq gar nae diq ghae mae. Khoerngae nar khoerngae gaq gar nae diq ghae mae. Tsaqtsaq ni aqjox armyav nya diq-a laer khoer maqtser pav maqbi pav nya mae lawr nar, haeq lawr yawjeq maqjeq. Aqma aqda gaq gar nae khawf yawqha zaq-anr cawpaer nga dawr gaq nga yawlaf nga laer kharngeur jeq daeq nya mae lawr. Aqdui ha aqkhaqzaq nga jeq lawr. Nar teumirnae tov hmq toer daeq-eu teu nar, aqyawf ha bae nuima lavnar nga, aqyawf ha bae lawr, aqyawf ha bae parbi guv-ir nga. Maqmuiq-eu aqjox-aer khoer nga, maqmuiq-eu jeq khoer bicaf-eu jeq pyeuf nga, yawqha zaq-anr bae lawr. Yawjeq maqjeq, yawlaf nga laer yawqha dama nae bidaeq nar zaq khoerghaq ngar yawlaf nga laer taev noeq-a de. Teu hmq heulof taev noeq ghae nga. Aqjeq mirnga nar, aqma deuq ngaeq-awq heulof ngaeqnaeq, aqda ngaeqlar khawf lof ngaeqnaeq mirnae, zaq teu heulof taev noeq nga. Aqdui-aq yawlaf nya, dawrga nya, gardanr maqtsoeq nya, nae lmqmr lawr-eu teu hmq nae bi uvtaeq-a. Nar teumirnae zaqsiq zaqcu mr-eu teu, aqdui ha oeqpaq oeqma jawrkhawf, aqdui ha oeqpaq oeqma jawrkhawf lawr, teu lof ghae teu aqdui ha maqya bifcaf nga. Yawqha teu Sanqpaq Yeqsur Kali uqmov nae yadeuv tsaev dzae nya nga teu, har ghae nya lor lawr. Nar maqngeur nar khawf zaq teu aqyawf ha bae shaqler nga, a lawq, aqyawf ha tiqjeqpaq mr nar khawf, or ngar maqmr nya nya ngar yawlaf mirnae laer noeq-ir-a. Aqjeq mirnae siqnya maqngeur, a lawq. Ngar khawf, ngar khawf bidaeq haw maqler. Ngaqma nae khawf bidaeq haw, ngaqda nae khawf bidaeq haw ma. Ngar mae nar khoerngae yazaq nar ngar nar saqdawr coer mae lawq. Tiqpov jav ngar noeqtaq nya maqngeur ler nya. วันเด็ก ir-euq le. วันเด็ก ir-euq khoer nar ngar kharmur khawf dzaq mawf. Aerkhawf ngar saqdawr beu maqyur ir peuq-eu beu. Maqyur ir peuq-eu beu, maqir peuq-eu beu. Nar ngaqma nae bidaeq laer, or, yawlaf nga laer lawr, dawrga nga laer lawr. Ir maqir peuq nga laer, yur ir nya khawf lawr maqyur ir nga laer lawr. Aqcawq yawqcaev yawqcaev ir mae lawr. Nar ngar saqdawr coer mae maqyawqcaev ir peuq nya, maqpar yur peuq nya lawr. Nar teumirnae khoerpov khawf bidaeq ma. Yawqha yawqha saqdawr mir-aer lawr. Nar teumirnae zaq-anr bae arlawq dawq ngaeqnaeq-awr khoer hmq aqyaer yawkhaer huiq nga arlawq, ardawv tir Morseq arlawq. Aqyaer huiq-awr zanrzanr nya ngaeq nga laer nga lawr, garhu garnan ngaeq ngae tov oeka le. Aqpiq aqbawr yir nae ngaeqtsaf lef-eu khoergar hmq, har ghae nya lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali uqmov nae tiqpov taef-aer peu laer maqdeuv tsaev dzae nya khawfni lawr. Tiqdawq teq le khawfni maqgar beu. Khoer tiqdawq teq le khoer yaq khoer maqshir tiqyir noeqmuiq-a. Nar khoer tiqdawq ngaeqdoer-euq baqdanae maqshir tiqyir nuima nar nga. Yaqciq yaqcu mrleu aqdir haq maqtsuq nya nar lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha nymrcif yawkhaw-eu teu hmq nar, aqdui ha ngaeq-eu dawq teu, aqdui ha-euq zaq-anr bae arlawq, aqdui ha-euq zaq-anr bae deuq ir mirnae nar, Miqyaer aqdui ha-anr bae zaq bifnaeq laf-eu teu lawr. Aqjeq-eu gharduq bifnaeq laf laq laer khanqnov parmawr-a siq. Nar aqdui ha yaw maqmuiq dzerdzaq taef-aer ngaeqnaeq nar, zaq teu dovlar-eu aerkhoer, muiqdav lar-eu aerkhoer arcuiv yawshaq nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq gar mr if-eu aerkhoer khawf arcuiv yawshaq nga. Teu khoer hmq nae bi uvtaeq taq mir-aer lawr. Khoer hmq nae bi uvtaeq-a mirnae, Miqyaer-euq gar mr ganr lef mar laer noeq khawfni, khoer hmq gheu naqlar mirnae maqli ganr nya ni pyeuf ir nya nga lawr. Nar teumirnae aqdui ha-euq zir nae, aqdui ha-euq zir nae yadeuv caev nya, yadeuv caev nya maqpar bi ircaf naeq lawr. Aqdui ha-euq zaq oeqpaq-eu zir-anr maqbi ircaf, oeqma zir-anr maqbi ircaf, oeqlaeq-eu zir-anr maqbi ircaf ni tiqpov taef-aer aqdui-euq zir nae har ghae nya lof yadeuv caev nya nga lawr. Nar ghawqmya pov, ghawqmya pov khawf ngar teudawq zmq lar nya tov nga lar. yawlaf nga laer lawr. Ngar le arlawq teu ngar nar, maqnoeq khar nuima paer ngae lawr. Nuima paer khar yawlaf dur gar nga laer ngaeqlar nya le arlawq. Teu maqnoeq maqdur nar aqjeq mirnae tur ngaeq-ar nga aernar, hawr ngae ngaeqlaf-eu khoer, saevdzeuf anr-eu lawr ircuf yagaq haw mir, yangaeq haw mirnae lawr. Heulof ngaeqlaf-eu beu-awr nae, yagaq khawf ngeur, yangaeq khawf ngeur, bi ngaeq haw aqcawq nae bi ngaeqlaf-eu khawf jav beu. Teumirnae yadeuv caev nya arlawq, aqdui haqzir ngae nae. Ok, tov ma dov tir mr siq-awr. Ardanqbae kawv ir ma arlawq. Ardanqbae kawv khoer nar aqgeu jeq nga aernar, tif nar khawf nawq-eu zaq aqjeq aqjox-aer gardanr coeq-eu la arlawq. Nawq-eu zaq aqjeq aqjox-aer gardanr coeq la. Nawq-eu zaq aqjeq aqjox-aer gardanr coeq la. Teu Miqyaer dawqkhawq bae teugar bae mawq haw oe-eu mirnae, baeter bi sharnoeq ma lawr. Nawq-eu zaq teu aqjeq gardanr coeq la. Nawq-eu gharduq mr-eu gharduq coeq la. Nawq-eu zawqjir, nawq-eu zawqjir smrmuiq bimuiq lar bimr laer coeq la arlawq. Nawq-eu nuinoeq khoer aqjeq aqjox la laer narhaq jeq pyeuf ma lawr arlawq. Ok, teugar ardanqbae hmq haw ir ma. Teugar lafkhoer bae arlawq, aqjox aertaq ngaq laer lawr, Miqyaer dawqkhawq bae dawqpae taq nae aertaq le arlawq. Jaceuq sanqbof deuvma 127, deuvyaq 3 nae 4 lafkhoer bae aertaq arlawq. Tif nar, zaq-aq Miqyaer-euq mirkhanq gharduq maeqhu paw beuvghae-eu khavmyaf lof-aer dur-eu mae. Khavmyaf-aq arpyar-anr mawf-awr yabeuv-eu mae arlawq. Or, nyir dov, zaq teu nar Miqyaer-euq mirkhanq-eu gharduq arlawq maeqhu paw beuvghae-eu khavmyaf laer dur-a jeq. Teugar teudawq bae yawmuiq sharnoeq de arlawq. Miqyaer-euq mirkhanq gharduq beuv-ir-eu jeqgaf jeqka paw taef maqngeur. Yawqha-euq mirkhanq gharduq, yawqha-euq yawfjir gharduq, yawqha nuikhanr gharduq taef maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq mirkhanq gharduq beuvghae-ir-eu khavmyaf. Aqdui ha khavmyaf beuv nar kharngeur maqngeur gar maqbeuv mir-a lawr, mawq mir-a lawr. Maqjeq maqjeq aqgeu gar beuv-ir mawf nga laer lawr. Khoerlof durni, zaq teu Miqyaer-euq mirkhanq maeqhu paw bimr davlef-eu laer aqdui ha bawqtov yawdov nga. Aqma ghaq, aqda ghaq, yawqha-eu zaq geu khanr Miqyaer-euq mirkhanq bimr huiq ghae nyani laer lawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov-ar ni laer. Nar teumirnae teugar bae mawrlar tiqjeq nar, aqda aqma teu aqyaer huiq nga, zaq geu paw bi ir-eu laer. Yawzaq-anr nae aqma aqda maeq gar nae khawf ir nga. Nar, aqdui ha zaq nar aqdui ha irsaq mir-aer lawr. Tiqjeq nar irsaq mirnae yawqha zaq huiq lar nar gar taef bi mr ir mawf mir-a lawr. Yawqha yawfjir taef bi huiq lar ni gharduq lawr. Gar bi mr ir-eu khoer maqlaeq-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq mirkhanq teu aqgeu jeq yawr gardanr coeq laf laer teu aqdui ha yawdov-a. Nar teu, nawr aernae noeqdov-aer nga, ngar aqyawf teq tsawrhaq tiq ghaq-aer saqlaq daq-ir lawr. Nymr heulof-aer Miqyaer nae gheudov naeqlaf-awr nae, heu tiq ya dzawr-eu mirnae ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Hawr ngae lawr, ngar pyaq yawshaq yaq mirnae lawr. Yawshaq mirnae, aqcawq arbof dzaw khawf arbof maqya dzaw laer heulof ghae ghae nar, heulof shaqshaq-aer, aqnyir deuq-anr taef bi dzaw laer lawr. Aqnyir deuq-anr mrnaeq mrnaeq taef bi dzaw laer. Aqjeq mir nga aernar, dawrnaq-aer jav nga lawr. Nawr-euq siqba aer mae lawr. Nawq-eu zaq aqyuif ghaq nar Miqyaer nar, ngapyaq nar ngaqma aqda nar ngar yawjeq nga, ngaqma aqda yawshaq mirnae lawr. Ardov dovle mir-aer aqnyir deuq-anr ya mr huiq-a laer aer-a. Nar mirnae, yar taef mr laer heulof ghae ghae lawr. Huiqlar-euq yaq le. Nar teumirnae nuisar paeqba aqdui ha aqjox yawdzanr nga laer lawr, yawqha-eu zaq-anr bae aqgeu paw bi ir laer aqdui ha aqda aqma nae ir nga-ar lawr. Nar mirnae aqda aqma nae yawkhav ir nga laer aer nga. Nar teumirnae, teu aqdui ha yawdzanr geuf nga nae-ar lawr. Aqdui ha zir aqdui ha yabi jir nga-ar lawr. Aqdui ha zir nae yabi jir nga-ar lawr. Aerkhawf, tiq-ir jaq nar khawf guiqlanq huiqma-ar lawr, ngaqma lawr, ngaqma nar tiqgar taq ir laer aer-a ngaqma nar lawr. Aqyawf khardaef khoerkeuv-aq Miqyaer gar mr-awr naeqlaf laer aer-a le, ngaqma lawr, ngaqma le lawr. Aqyawf khardaef khoerkeuv nae aqyawf-eu gar mr naeqlaf-awq laer, Miqyaer gar mr naeqlaf-awq laer lawr. Gar maqmr mir khawf tiqjeq maqghae-a laer. Ngaqma nar Miqyaer gar mr paw myaqmyaq ghaq bif mae. Nar aerkhawf ngaq ha nar maqmya pov zaqguq mirnae khawf ngeur baq. Khoerjeq noeqkeuv kharngeur jeq noeqkeuv mirnae khawf irluf mawf nya taq maqmya pov lawr. Gar mr ir mawf nya taq. Nar aqcawq laer haw nar hae lawr. Arkhof deuq myav khof byan nar aqjeq khawf javlar paq-aer keuvlar-euq beu. Nar, aerkhawf haqngeur jeq sharnoeq nar nuinyir nyi-a beu. Nyir lar laer mae lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq lafkhoer sharnoeq nga nar, ngaqma nar khawf aqmyan khawf toer taef-aer mae. Aqyawf maqshir khoerkeuvni nae-aq Miqyaer gar mrnaeq laf laer taef-aer laer ngaqma lawr. Nar tiqjeq dzaq-aer nar khawf ngaqma ghaq bifnaeq laf mirnae khawf yawmuiq mae lawr. Aqcawq lof-aer gar mr ir-awq laer ghaq maqbif naeq laf mir-aer lawr. Yawjeq yawq mr ir-awq laer maqbif naeq laf mirnae, tmq yawmuiq tiqjeq mir-a lawr. Khaer, maqpar jir jeq mir-a nymrcif aqdui ha jawrdeuv smq tser nyiq deuq yawmyaq siq kof taf jav nyir deuq. Kof taf jav yaq nyir deuq-aer lawr. Kof taf jav-aer khoer aerkhawf, ngar nya nyiq aqpyar daq khoer nar smr taf lawr. Smr taf khoer haw nar ghaq ma laer lawr nar aqkhar nar jawr nar khawf, tiq mur khoer smr taf parbi haw caf ma laer lawr. Laer aqpyar daq aerkhawf arjeq myaq dzeur mir-aer maqngaeq jir nya nga yaq nyir deuq-a lawr. Aerkhawf smr taf-aer nga laer khawf yawmyaq siq-a lawr. Nymrcif aqmyaq taf ir jam siq-a lawr. Ardeuq nyiq ir-awq nymr baw dawq hae nyiq. Miqyaer aqyawf-euq dawq tiqyir sair tiqyir maeq-eu tsawrhaq dovlarni, Miqyaer-anr guv-eu zaq bidov lar mawf-eu mae. Aqlawq, aermawf-eu nar, yawjir maerjeq, aqdirnyaf maernmr heuzir-anr Miqyaer-euq dawq gaq nmr nga. Aer nymr aqdirnyaf nmr lof ngae Miqyaer dawq gaq nmr. Aermawf nar heugar taef maqbi jir ni, aqnaq khov keuv laer bi javlef mawf nga Miqyaer-euq aqcar nar. Nar khoer aermawf-eu geuf nga, heugar heuzir-anr taef taqbi jir de laer lawr. Bi jav-aer le-awq. Aqjeq mirnga nar Sanqpaq Yeqsur khawf aertaq-euq beu, nawmaf laqkhaq caer guiqlanq dawq leu maeq ir laer lawr. Aertaq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq huiq-eu khaerdawq pyeuf mirnae lawr. Nae mirnae, aqdir aq heu heulof taef maqya jawr nga lawr. Nar laer Miqyaer-euq dawq tiqyir sar tiqyir lawr laer bi ir tawq ghae ni, gharduq Miqyaer nuikhanr shir nga laer mawr-ar nga yaq nyir deuq-a lawr. Nawr ngaeqluf khaq mae, hawmya jeq nawq noeq khoer mae, noeqmawr lar nya. Nar aqgeu jeq jeq noeqmawr lar nga aernar khawf Kalizaq armur bae lawr. Hawmya gar teu Kalizaq armur bae zaq bae aryaer ma arsiq teu nar maqtaq huiq nga. Aqjeq zaqdeuq aryaer maqtaq huiq aer khoer nar, aqyawf ha bae pyaeq-eu lawr. Yawjeq maqjeq uqduq tanqnymr dav ir keuvlar nar, tiqgar paw navnav tov ghae, guiqlanq dawq maeq ngae tiqjawr pyaeq-eu, pyaeq nae muiqbi muiq ir taef lawr, taef tawv-aq lawr. Khoer juqdzaq maqmr nya mir lawr, khoer aqjeq maeq laer maqnoeq dov nya mir lawr. Ardeuv artiv maqtaq tsaq nya mirnae lawr, yawkuiq yawsur-aer laer. Nar teu hmq nar nuisawr paeq ba dawrcoeni aernar, aqdui ha zir jir ngae tiqjawr lawr, aqdui ha shir ngae lawr, tsawrkhof khawvlar deuq shir ngae, lawnanq saer deuq davlar khoer hmq yawshaq nga. Maqmaeq taq mir-aer lawr. Tuvlar-eu yawshaq nga lawr. Tuvlar yawshaq nga. Nar teumirnae, teugar aertaq-euq lof-aer tiqzir sar tiqzir khoer Miqyaer guv-eu tsawrhaq dovlarni, Miqyaer yawzeu baw-eu tsawrhaq dovlarni, aqdui ha yamr nga. Nar maeqmyaq nar ngar mawrlar-eu nyiq jeq tiqjeq khoer nar, aqdui ha navmaqtser, ngar navmaqtser ngaq-euq zaq maqngeur nar khawf aqdui ha-euq oeqpaq teu mrhuiq nyani, Miqyaer janzif dzaeqlarni, Miqyaer gaq dzaeqlarni laer yamr nya nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf nya. Aqjeq mirnae nga aernar Miqyaer-euq gar bi mr-eu gharduq laeqhmq-eu aqdui ha nav jav nga ir dawq lawr. Teu hmq mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae lawr. Nar, nyiq kawv tiqkawv khoer nar, nyiq kawv tiqkawv garkawv kawv ma de lawr. Nyiq kawv tiqkawv nar aqgeu jeq nga aernar, zaqciq lawr. Zaqsiq zaqcu mr-eu Miqyaer aqjox-aer aer-eu la lawr. Nymr pov zaqsiq zaqcu mr-eu garkawv Miqyaer nae aer-eu garkawv bae lawr. Aqdui ha hawlar ma ir dawq lawr. Aqdui ha zaqsiq zaqcu mr ngae tiqpov nav nar, Miqyaer bae dawqpae maqtaq nar, aqdui ha khar noeq haw, khar mawr haw, khar puq haw-eu ghoer nae zaqcu lar, khar lo lar lo lawr. Zaqcu mir-a lawr. Aerkhawf aqdui ha nymr Miqyaer-euq dawqkawq bae hawlar ma lawr. Tiq nar khawf guiqlanq huiq-eu zawqjir lawr. Miqyaer zaqdeuq uvdeuq-anr lawr. Miqyaer zaqdeuq uvdeuq-anr nar, tiq lawr, tiq nar mirkhanq khoertav baoq bi anr mawf-eu mae lawr. Aerlef nar, Miqyaer teu lawr, mirkhanq khoertav baoq bi anr mawf mae aernar, aqshoe ngaq ha, ngar nya nyiq ghaq arcuiv ngaeqkeuv lawr. Baoq bi anr mawf-eu aer khoer nar, sanqpaq marmar dir sanqpaq taef maqgeu ir lawr khawf, jawrlawr jawrlawr tsawrhaq deuq-anr Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq maqaer, Miqyaer siqnya tsawrhaq deuq maqaer, guiqlanq pyeufni, guiqlanq pyeufni aryamq javni, khoer aqpyar jav mae lawr. Nyiq, nyiq nar khawf ni-aq, aqdui-euq zaqdeuq-anr guiqlanq biya mawf-eu mae. Aermawf nar, Aqdui-euq Miqyaer taq, arnavni gaq-awr nae, arnavni muiq-ir nga laer siqnya nga. Guiqlanq yawdzanr teu, aqdir aqha-euq zir taef maqbif ni, aqdir aqha zaq zir keuv bif tsaf ma laer aernaeq jeq pyeuf nga-euq nar-eu mirnae, yaciq yacur mr le aqjox yamr la aernar, ardanqbae ngae nae haeq mirnae, aqma aqda deuq le zaq-anr teumirnae, Miqyaer paw teumir yamaeq nga. Aqjeq mirnae aernar, yawzaq-anr nae lof maqmaeq naeq nya nar, heugar lawr, heugar aertaq lor. Or jeq lawr, guiqlanq Miqyaer bifmawf nae-aq la ngar khoer yawzaq-anr nae aqdir aqha Miqyaer paw maqmaeq naeq nar khoer, Miqyaer guiqlanq maqbif naeq nya nga lawr. Nar-eu mirnae, yawzaq-anr nae lof maeqnaeq nya nar, Miqyaer aqyawf bifnaeq ma laer aertaq jeq khoer marmar-ir bifnaeq nga. Miqyaer nuikhanr shir nga. Yaciq yacur mr teu lawr, nymr paq-aer aqdir aqha maeqnaeq nae mrnya nar lawr. Nar nawr ngaeqluf khaq mae, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq arlawq, zaqlanr deuq zaqdeuq bae taejae mae lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq mae lawr, zaq heudeuq lof-aer arlawq, aerle nar zaq heudeuq-anr pyaeq-awr nae yawqjawr bi oe-awq laer aer mae lawr. Nar teumirnae, teugar khawf aermawf nga arlawq, guiqlanq biza mawf nga zaqdeuq. Smr nar khawf, smrmuiq bimuiq mawf-awr bidaef dzaq mawf-eu mae. Miqyaer nar marmar dir aernar khawf Miqyaer-aq, aqdui ha Kalizaq-anr bae irsaq bishaq-eu Miqyaer maqnga arlawq. Miqyaer aqyawf-euq zaq-anr bae bishaq-eu Miqyaer pyeuf maqnga. Marmar dir nar Miqyaer guiqlanq bifmawf-a arlawq, guiqlanq bifmawf-a. Marmar dir nar, Kalizaq Miqyaer-euq zaq yawqha navluf-anr guiqlanq bifmawf-a. Yawawq-aer haw nar, Yawrbav-euq daefzir khawf haw ma arlawq. Yawrbav daefzir aqyawf smrmuiq muiqdui dui-a arlawq. Smrmuiq muiq-eu aqda tiq ghaq pyeuf-eu mae. Nar aqjeq mirnae smrmuiq muiq nga aernar, aqyawf Miqyaer bae gaq-eu, Miqyaer jan-eu, Miqyaer maqbyaerdzae-eu arlawq. Yaerbof lafkhoer aertaq nar, khoerkhaq-anr jawr-eu arlawq, aqyawf tsawrmyanr dov duidui-eu nae smrmuiq muiqdui dui-eu tsawrhaq pyeuf-a arlawq. Heu dawqtawvluf Miqyaer dawq narhaq geuf nar za-eu mae. Aermawf-eu nar, tiq nyiq smr heu jircu ni arsaq saq-aer gar gar saqluf taq ghae nga. Heu jircu lof, ardanqbae nae yawmuir paq-aer baoq jircu bifnaeq mawf mya laer aer-eu lof-aer, aqdir haq aqma aqda le yaqciq yaqcu mr-aer mr par mrnya nar, arsaq saq-aer gar aertaq lof-aer, heu dawqtawvluf Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nar, biza mae laer aertaq nga lawr. Bifnaeq ma. Paqmar-iq dir bifnaeq ma. Marlawrni laer aer geuf nga arlawr. Nar nymr pov nar, nyiq kawv tiqkawv arlawq, nyiq kawv tiqkawv arlawq, nyiq kawv kawv mar ni nyiq kawv tiqkawv de arlawq, nyiq dawq arlawq, heumya jav. Armyan khawf nyiq laer gui, armyan khawf nyiq laer gui nga laer taqdzanq le arlawq, nyiq laer nae nyiq tiq tiq nyiq tiq nyiq laer nyiq laer par jav arlawq, nyiq dawq arlawq. Garkawv kawv ma janr haq nga yaqnyir deuq arlawq. Garkawv kawv ma nae nar, garkawv kawv zaq laer par jav siq arlawq, nar teumirnae heumya nyiq jav de. Oke, nymr pov nyiq nar, aqdui-euq zaqdeuq arlawq, mirtsaq-anr uvlanr arlawq. Jaceuq sanqbof lafkhoer aqjox-aer taq nga aernar, Sanqpaq Miqyaer-anr zeu deuq arlawq, ya tser geuf-eu garma tiq kanr, Miqyaer toeqmaeq taef-aq, aqyawfmaf arlawq, bawdui zadui dui-awr, zaqdeuq mirkhanq jeqbir of-eu mae arlawq. Aergeuf nar khawf, aergeuf nar khawf, Miqyaer bae khar gaq-eu zaqdeuq arlawq, Miqyaer bae khar gaq-eu tsawrhaq deuq nar, Miqyaer garma toeqmaeq naeq nga arlawq. Bawle zale-eu kanr arlawq, baw-eu arlawq, garma toeqmaeq naeq nga. Nar mirkhanq bae aryamq jav-eu, mirkhanq bae baoq jav-eu, mirkhanq bae uvlanr-eu aerkhoer nar, aqshoe aer jeq aer geu ma arlawq. Nganyaf nyiq ghaq ghawqmya jirjaq bae sharnoeq naeq nar, aqyuif geuf-eu sanqpaq geuf-eu khoer khawf tiq kanr arlawq, yawjeq maqjeq sanqpaq Daqbir le lawr. Aerkhawf aqdui ha naeq-aer pae jeq jeq-eu khoer tiqjeq nar, Yawrbav daefzir lof-aer arlawq, khoerkhaq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr bae guiqlanq pyeuf-eu, khoerkhaq-anr jawr-eu tsawrhaq bae aryamq jav-eu tsawrhaq arlawq, tsawrhuiq tsawrma pyeuf lof-aer arlawq, aqcawq yawzeu baw-eu tsawrhaq pyeuf lof-aer arlawq, uvlanr nyani arlawq, dzaqdzaq mr nyani, heugar bae arjeq naeq keuv ma arlawq. Smr, smr nar, aqdui-euq khoertav Miqyaer-euq saflar jawrluf-eu mae. Aqdui-euq khoertav Miqyaer-euq saflar jawrluf mae. Aqdui taef maqngeur nga. Nawr taef jawr nga, nawr taef maqngeur-a. Nawq nae saflar jawrluf nga, yawshawr saflar jawrluf nga, ngaq nae yawshawr saflar jawrluf nga. Aqyuif aqnyir deuq nae khawfni yawshawr saflar jawrluf mae laer taqngaer, aqyuif aqnyir deuq-anr de arlawq. Nar, tiq, Miqyaer aqdui yaqciq yaqcu mr gar khawf ngaeqghae luf-eu mae. Arlawq, yaqciq yaqcu mr-eu, arlawq, yaq tiq ghaq cu huiq-ar nar saq-ar nya laer lawq. Aermawf nar, saq khoer-aq, aermawf nar aqdir aqha siqzaq jir paw hawlef nar beu saq nga lawr. Aerkhawfni, marmar saq nga saq paw-aq, aerkhawfni, khoer-eu lafkhoer nae Miqyaer khawf aqyawf jawrluf ma laer aernaeq laf jeq pyeuf nga lawr. Aqyawf-anr maqbi ngaer mawf-a, Miqyaer aqyawf lawr, aqyawf jawrluf ma de. Aergeuf nar khawf, aqdui ha tiq taef-aer maqya mr-a lawr, yawshawr saflar maeq ma, aqyawf maeq ma lawr, yaqciq yaqcu mr-eu garkawv lawr. Nar nyiq nar aqjeq aertaq nga-aer nar, Aqdui-anr bimr laf-eu jeq-anr aqdui mr ngae, Miqyaer aqyawf mr ma laer aer-eu jeq-anr aqdui mr-eu mae. Arlawq teu nar, Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq lof-aer arlawq nyir deuq lawq. Aer-awq aernar khawf aqdui mr paq-ir-eu jeq khoer ya mr-a. Aqdui mr paq-ir-eu jeq mr-ar nae nar, aqdui maqmr nya jeq khoer arlawq Miqyaer mr-aq arlawq Miqyaer mr-aq nar Miqyaer nar marmar dir mr-aq Miqyaer maqbyaerdzae arlawq. Aerkhawf ghawqmya pov aqdui ha maqor coer-eu baqda mirnae aqdui ha maqpar janrcaf coer-eu baqda mirnae byaerdzae-eu yawkhawr nae nar khoer tiv-anr bae guiqlanq za paq-aer khoer tiv-anr bae maqkeuv-ir nya nga lawq. Ghawqmya pov arlawq tsawrhaqzaq nar yawkuir tov tiqjeq nar nar, nymr sar nar nymr ya-awr khawf jav. Tiqjeq nar nar Miqyaer-euq aryaq-aer yadawq nar aqdir aq tsawrhaqzaq nar yawkhawr geufmawf, yawkhawr geufmawf. Tafler sar nar tafler yamawf arlawq. Aqda lor nae aer-eu dawq noeqdov-aer smr dawq. Yawkuir pov, yawsar tov, yawkhawr geufmawf-eu. Aqdir aq tsawrhaqzaq nuima lafkhoer nar heu taer noeq nga. Arlawq. Aqsawr yawkuir maqdzaq mawf-eu. Aqsawr yawsar sar maqjawr mawf-eu. Aqda lor yawqjawr nar yawkuir taer dzaq-a. Aqjeq mirnga aernar maeq-ar ngae taer dzaq jer. Maeq-ar ngae dzaq nar aqjeq-aer dzaq khawf ni yawkuir mae laer. Aqda lor nae aer-eu maqmar ngeur nya. Nar maqmaeq ngae dzaq nar shaqjir aqjeq aqyaf saef dzae-ar nae dzaq khawf ni-euq. Maqkuir-a. Khoerngae pov noeqtaq nya-aer, aqbawr lmr naq nae aqyaf janr mae lawr. Aqyaf mirtsaq duq panq-anr nae janr mae pov lar. Nae janr nae bijav lar nae lawr. Aqbawr paqlav nae janr, aqbawr paqlav nae. Khoerngae mir khawf teu nar maqdzaq nga nae. Arnavni kheur khawf arnavni kheur lar paq-ir khawf maqdzaq. Maqmaeq mae lawr, maqmaeq nar maqtser maqlar nya nga bae jeq. Nar, smr, arlawq smr nar, aqdui-euq zaq guiqlanq huiq-eu zaq nga laer mirtsaqzaq yamawr taef-a. Zaq-euq daefzir-anr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer-anr ghoe-awr zaqsiq yeqsur mr-awq. Arlawq tmq nar, zaq ghoe-awr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu aqbar pyeuf nga. Arlawq teu, lawrcoeni aernar khawf, zaq-euq baqdanae aqcawq khawmawr ngae lawr, or nawq-eu zaq teu-aq aqjeq mirnae tov ler nya, nawq-eu zaq teu aqjeq mirnae tov ler aer dawq gaqler la laer aqyawf ha narhaq dawq javlar nga nae arlawq Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq lawr. Nar aqdui ha khawf aernaeq nya nga. Tov-aer tov ler Miqyaer-eu dawq khawf bi gui, Miqyaer dawq bi gaqler laer ngeur jeq laer aer nya nga lawr. Teu nar khawf Miqyaer-eu yawshaef khanqsaer dovlar nya nga nae zaq baqdanae lawr. Zaqdeuq aqma aqda-euq aerdawq narhaq-awq. Erpersu deuvma 6 deuvyaq 1-awr nae 3 lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-awr lawr. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf-euq aqda aqma aerdawq narhaq-awq. Nawmaf heulof-aer janrpaq-aer ghae-eu mae. Nawq-euq gharduq yawqjeq navluf muiq-awr, mirtsaq khoertav nawr zirbaw zirza ni, nawqma nawqda-anr yawzeu baw. Dawq heudawq-aq, zanrdawq khofdawq lafkhoer nawmaf-euq gharduq ngar janr ma laer Miqyaer nae aertsaev taq-euq yawbae dawq mae. Arlawr, zaqdeuq ghae aqma aqda aerdawq yawmuiq paq-aer ya narhaq nga. Ngar tiq ghaq mya ler aqma aqda aerdawq maqnarhaq ni, heu jircu ngaq-anr taf mya le. Maeq-aer jircoer nya. Aernar arlawr, aerkhawf ni-aq, nymr heulof ngaeqngaeq lof jawr ngae noeqdov-ar nya aer ma. Hawr ngae ba, aqma aqda aer, aqma tiqdawq aernar, aqjanr ngaeqsaef-aer ngaq aer saef-aer ngaq laer lawr. Aqda tiqdawq aernar, aqjanr ngaeqsaef-aer ngaq laer-euq. Aqyuif aqnyir deuq, aqyuif aqnyir deuq aqdir haq nymrkaq lafkhoer taf aqyuif aqnyir deuq jawrgar tiqpov aqnav maeqlar khawf ni maqnarhaq nar le. Nar heulof ghae naeq nya le hawr ngae lawr. Nar nymr nar heulof maqpar ghae ma aqyuif aqnyir deuq-anr de arlawr. Nymr nar, Miqyaer nae diqpar naeqlaf-awr Miqyaer nae maeqpar naeqlaf mirnae arlawr heulof maqpar ghae maqde. Nymr-aq, irkanr irkhawf maeq-ar khawf ni, ngar jawrpaw jawrdeuq narhaq nmr nar khawf ni-aq, maeqlar nya mae aqyuif aqnyir deuq-or arlawr. Maeqlar-awq-ar. Aqjeq maqtsaq ngar laer maeq-awq-ar. Nymr-aq hageuf coer ma de arlawr. Hawr ngae nar, marmar ngeur-eu deuq maqhageuf gar. Marmar-aer nar, maqngeur-a. Aqcawq nae aerlar khoer ngeur-a. Ngeur-eu gar nae ngaq nuima lafkhoer maqhageuf coer-a le, khoerghaq nae tsarnar mawf lawr. Nar nymr-aq, heulof-aer maqpar ghae ma laer-eu ngeur nar ngeur ma. ก็คือ ngeur nar ngeur ma laer aernae, khoer-aq, daefpov daefpar-eu heulof ghae nar, ircuf kawr dzaeq nga lawr. Laeqbymr khawf tawv peuq lar, laeqbymr tawv peuq dzaeq lar laer nar, yawqha laeq-ir nar laeqbymr tawv-ir hmq. Guiqlanq huiqma arlawq, ardov Tirmorseq nar aqyawf khoer-a de arlawq, nyir deuq arlawq, aqyawf arkhof arlawq, ngaq tav-aer khof, ardov ghawqmya khof khof, ardov ghawqmya khof dov arlawq, aerkhawf aqyawf nar nuinanq nuiyu taq laer mae arlawq, nuinanq nuiyu taq laer arlawq, ghawqmya pov yawzeu baw lar paq-aer, ngaq bae lawr, arnavni yawzeu baw naeqlaf maqsiq arlawq nar, taqjanr taqjanr laer aernaeq paq-aer ghae nya ghawqmya pov lawr, arnavni arlawq, arnavni nuinanq nuiyu taq nya maqsiq arlawq nar, aqyawf bae dzawgeuf ma arlawq nar, ardov pyeuf khawf, aqnyir deuq bae yawzeu baw nae nar, aqnyir deuq bae khawf, aqnyir deuq nae aer lof-aer aqyawf khawf mrcaw naeqlaf arlawq nar, aqyawf bae arnavni dzawgeuf paq ghae maqsiq nar, dawrcoeni haw aer nar lawr, aqsur yawf nae aer lof-aer ngeur-aq laer teu laer sawrnoeq paq ghae-a siq arlawq. Ok, ok arlawq, Miqyaer nae lavpar naeqlaf yawdoer muiq nya arlawq, ardov Tirmorseq-eu daefzir-anr bae guiqlanq huiqma. Ok, nar, aerkhawf aqsur nawq nae gui-euq teugar bae mawrlar-eu khoer nar, guiqlanq za-eu zaqdeuq, guiqlanq za-eu garma tiqkanr pyeuf nga arlawq. Guiqlanq za-eu garma tiqkanr pyeuf nga. Aqma aqda aqdawr, aqma aqda-euq aerdawq narhaq-eu zaq teu-aq, guiqlanq za-eu zaq laer khawf, zirbaw zirza nga. Aqyawf-euq maqshir tiqyir, zirbaw zirza nga, aqyawf maqshir nmr kaq. Yawzaq-anr nae aqma aqda aerdawq-eu, aqma aqda aerdawq narhaq-eu zaq nar de. Dawq khawf ngaeqlaeq armyar yaf nyir deuq-eu iqbax sarpyaeq ma arlawq. Nar teumirnae aqdui ha guiqlanq za mawf nar khawf, aqdui ha-euq aqma aqda-anr dawq ya keuvle nga arlawq. Nar aqdui ha-euq zaq teu guiqlanq biza mawf nar khawf, aqyawf ha aqdui ha-anr dawq ya bi gaqle nga. Aerkhawf maqmuiq dzerdzaq maqngeur lawr. Yawmuiq dzerdzaq de arlawq, aqnyir deuq lawr. Maqmuiq-eu, yawmaqmuiq jeq mr-ir aerkhawf ma, aerdawq maqgaqler nar nuima pyawr paer nya maqsiq lawr nyir. Arlawq, nar teumirnae aqdui ha-euq zaq teu guiqlanq biza mawf nar khawf, aqda aqma-euq aerdawq ya gaqler nga laer khawf ya maeqnaeq nga lawr. Nar aqdui ha khawf aqda aqma bae tsaqtsaq ni, zaqdeuq aqma aqda aerdawq tsaqtsaq ni narhaq-awr, aqma aqda deuq ghae yawbyaev dawq taer ngaeq ngae maqnarhaq nar yawdawq khav khawf ya ngaeq-ar laer khawf jav mae, aqyuif aqnyir deuq-eu arlawr. Aerle nar, aqma aqda deuq yamr-eu deuq jav nga lawr. Zaq-anr bae kharngeur jeq yaeqbawr nae janr nga lawr. Aqdui aqma aqda teu laer aerlar, nawqha maqmaeqnaeq-a nmr, nawqha maqcu huiq-a laer. Laer mir-aer aqdui aqma aqda leu tiqjeq dzaq-aer nar, aqyawf ha ardeuv artiv laer taqtsaq-a nae maeq nga laer khawf siqlar. Aqjeq mirnga nar, aqdui ha aerdawq maqnarhaq ngae yawkhav dzawq ngae khoerngae dawqkhav yuf-anr nar-a, aqyaqya laer yawbyaev byaev laer aer ngae maqnarhaq mirnae, arlawr, ardanq bae ngae-aq, yarmof bawqlaw nae-euq diq-ar gar nae, diqdir diqnya maqnarhaq nar saqyuf haer diq-ar nga-oer, darkhawq haer diq-ar nga-oer nar dzaeq-ar beu. Yawjeq majeq ngar-aer ma lawr. Yawjeq majeq ngar nuima paer nar khawf ardanq bae ngae zaqzaq bae lawr. Arcuiv yawr tir tir laer darkhawq yawr nae diq mae lawr. Aerdawq gaqler nar lawr. Arcuiv aqyar laer khawf diq nae paq-aer mae, aerdawq gaqler nar lawr. Nar aerdawq maqgaqler ngae-aq, teunan teunan ni huiq ba ir baf laer diq paq-aer nya. Teumirnae dawqkhav khawf ya yuf-anr mae, aqyuif aqnyir deuq-eu te arlawr. Ok, tif arlawr, oeq lafkhoer bae tif arlawr nar, aqjox taq nga nar, Miqyaer-euq zaq-anr arlawr, yawqpaw navluf-eu guiqlanq bimawf-eu mae arlawr. Miqyaer aqdui ha, dawrcoeni nar, Miqyaer-aq garma ghawqmya khanr binaeq laf, aqdui ha aqyawf guiqlanq zani arlawr. Miqyaer-euq zaq teu guiqlanq zani, Miqyaer garma ghawqmya khanr laeqhmq taq aqdir ma aernar, aqyawf guiqlanq yawkhaer bimawf-a. Aerkhawf aqdui ha tsawrhaqzaq aqdui ha maqhageuf nga arlawr, maqhageuf. Nyiq, yaerdawq narhaq-eu zaq-anr Miqyaer guiqlanq bikeuv mawf-eu bikeuv-eu mae. Arlawr, Miqyaer-euq yaerdawq narhaq-eu zaq-anr, arlawr, Miqyaer-euq yaerdawq narhaq-eu zaq-anr Miqyaer-euq guiqlanq bikeuv mawf nga. Miqyaer teu lawr, aqyawf-euq yaerdawq-anr jajiv jiv maqngeur nar, aqdir ha teu zaq-anr guinaeq laer lawqhmr tov-aer leu aqyawf, aqdir ha nae siqyoeq saef-aer tiqnan aqyawf huiq-ar ngae daef-ar nga. Nar-eu mirnae khoernga, aqyawf huiq-ar ngae khoerngae keuvle nga nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr teu khoerngae bifnaeq nga. Arlawr, yawzaq-anr nae aqdir ha yaerdawq-anr sheuqpyawr sheuqpyawr maeqnaeq nar, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aqmeq. Aqyuif pir jeq laer, ngae mya pir, lawtsaf jawr, lawtsaf kaqseq jawr, gar gurgur can mae lawr. โอเค arlawr ดีมากเลย jeq arlawr เป็นพระพรมากค่ะ มีคำพยานชีวิตให้ด้วย jeq arlawr ขอบคุณมากครับ aqyuif arlawr, aqyuif jawr nar yawbui kharjav ngae lawr, aqyuif jawr nar nuima sar nya arlawr, nuima khawqsar laer-eu, uqsawq paw yawnav-aer uqbya mqbya minav nae gur-eu maernmr pir tseuvni sawqtur-eu hawr ngae sawq khawf ni, aqyawf saqlar ngar de laer gur-eu arlawr, aryamq mae tae-eu yawdoer tae nya arlawr, aqyuif arlawr, aqyuif pir aryamq tae-eu nya laer mae arlawr. Nar smr arlawq, smr nar, smr nawr gui dzeur mq nga. Nawr smr nyiq gui ma. Zaqdeuq narhaq geuf nyani aqdui khawf yamaeq nya mae arlawq, tmr khawf aqyaer heu-aq arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha aqma aqda pyeuf-eu arlawq, zaq teu aerdawq gaqler ni gharduq yamaeq nya nga arlawq, yamr nya nga nar, zaq teu aerdawq maqgaqler nga laer aer-eu khoer arlawq, aqdui ha ghawqmya pov zaq nae khawf ir nga lawr. Nar tiq-aer zaq ya sharnoeq lar nar khawf aqdui nae khawf ir, aqdui nae khawf ir nga. Aqjox-aer zmq-eu tsaq mir-a laf laer lawr nar, nar dawrcoeni aernar, aerdawq maqgaqler dzeur-euq nar arcuiv lavpar-aer khoer nar khawf arcuiv yawshaq mae arlawq. Arcuiv khavdzaeq nga nae yawjeq majeq aqdui ha par khawf lawr. Aqdui ha par khawf aqyawf ha teu nar maqkhawr mawr nya, tiqtiv nar khawr mawr nya mae de arlawq. Aerkhawf aerdawq gaqler aer khoer arcuiv tsawrjeq jeq mir lawr, aer-eu yawshaq nga nar, aqjox ghae lawr khawf arlawq, aqjox ghae lawr khawf par dzeur-eu nar lawr. Aqdui ha par dzeur-eu nar, aqyawf ha arlawq, aqyawf ha Miqyaer aqlaf ya naeq mae arlawq, dawrcoeni aernar lawr, guiqlanq shar caw nae nar, teu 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 arlawq, ngar sarkir khaq mawf mir-a. Aqma aqda-euq guiqlanq shardawq teu baoq pyeuf laer maqma de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaqma teu, ngaqma teu-aq, aqyawf guiqlanq shar-eu khoer lawr, aqyawf guiqlanq shar-eu khoer aqyawf uqsawq uqcif teu yawpov lanluf shar, ngaqma de arlawq. Yufkhav ler ngae uqsawq tur ngae aqyawf guiqlanq maqshar nar, aqyawf nuima maqshar-a. Nar ngaqma teu guiqlanq shar-eu paw ghaqkhav arlawq, tiqjeq dzaq aernar ngar ngaqma bae dzawgeuf paq ghae mae arlawq, guiqlanq shar-eu cuiv yawkhav teq nya nga lawr. Nar, khoerngae baqdanae ngaq ha yawqjir teu tiqghaq-aer Kalizaq maqpyeuf beu. Nar ngaqma tiq ghaq taef-a. Ngaqma nar, ngaqma nae Kalizaq pyeuf khawf arlawq, ghawqmya jeq aqyawf ghaq baqba jeq khawf jav mae, ghawqmya jeq tiqjeq dzaq aernar lawr. Nar aerkhawf aqyawf nar guiqlanq shar-eu teu hmq maqbyaer nga. Zaq mae guiqlanq shar-eu caw tiqjeq maqjanr nya khawf nae-aq guiqlanq shar-eu ghaqkhav teu hmq baqdanae daefnya nga lawr. Ngaq ardov dov saq ghaq lawr, ngaq ardov dov saq ghaq khawf dzawq-eu beu arlawq. Aqyawf nar kharngeur jeq dzaq mirnae dawrcoeni aernar aqyawf nar nymrma sanqpawf tiqpawf taef jav arlawq. Khoerngae yaqguq pyeuf ngae, ardzaeq suf dzeur-euq mirnae, kharngeur jeq dzaq dzeur mirnae yawcawv-a, sanqpawf khoer hmq tiqpyawq yawcawv-a. Nar teumirnae yawkhav jawq-aq ngaq dov khawf lawr. Sanqpawf keuvni jawr-aer khawfni nawq-anr dovlof maqjawq keuv nya nga. Ngar khawf maqjawq keuv-a siq. Sanqpawf nyiq pyawq luf-anr beu. Aqdui ha byan siq beu arlawq. Nar aqyawf nar sanqpawf tiq hmq maqjav lawr, aqyawf nar lawr. Ardzaeq jawq dzeur mir-a. Nar ngaq dov gharduq khawf yawf yawkhav-aer khanqlar. Nar tiqnan tiq yamq jav arlawq, ngar teu nar ngar yagaq haw-iq arlawq. Ngaq dov lo heu coeq-awr nae nar aqyawf nar 50% lawr, hawr 50% maqlawr. 50 aerle nar 50% nar yashir nga laer aer nga mawf-awr nuima le mqtaq-awq laer lawr. Nar ngaqma tiqjeq janr-eu khoer nar guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu. Ngaq dov dawq maqngaeq nya khoerngae khaq bae aqyawf teugar tiqpov ngar yagaq haw lawr cawv taq mae lawr. Saf maqghawr nya mirnae teugar khawf byan cawv taq mae lawr. Heugar nae kuqbyan heugar paef nya-aer paef-aer nae bi ghawr nya lawr. Saf khawf ghawr kharngeur jeq khawf ngaq nae noeq nar sanqpawf khawf par yaeq caev mae lawr. Nar teugar khawf ghoe lawr, nar khar dzaq jeq khawf heugar nae dzaq mya lawr. Nar teugar khawf ghoe lawr, nar ghawqmya jeq nar ngaq dov nae aer-eu lof-aer sanqbof bof-awr nae ngaqma bae tawq-a ir-eu bae bi gui-eu jeq guiqlanq shar naeqlaf laer lawr. Aqyawf bae lawr. Nar khoer khawf tiq khoer khawf baqdanae ngaq dov khawf par lar. Nar aqyawf lo coeq ngae ngaqma khawf kharngeur garkawv can tae jan tae-aer irnaeq-a arlawq. Teunar ni jawr naeqlaf khawf ngaqma irnaeq mae de lmqbar bae. Aqjox ghae khawf gaq myanluf yawqha zaq mirnae lawr. Ngaqma ngar zaqzaq pyeuf taef khoerngae aerkhawf noeqtaq nya-ir. Ngaq dov lo coeq ngae ngar ir mawf khawf maqya ir mae lawr. Ngaqma ngaq byaerdzae yaf nae bi yuf-a laer tiq ghaq taef. Nar ngaq nyir yasuiq nae ir-a le lmqbar. Nar ngar ngoer ngoer teuq beu. Maqya ir mae lawr. Nar teumirnae noeqtaq nya-iq khoer nar lawr nuima nar mirnae. Arlawq, kharngeur jeq nar teumirnae aqma-euq guiqlanq shardawq khoer baoq khav nga laer mawrlar nar hae lawr. Ngaq ardov khawf Miqyaer gar mrlar. Ngaq aryiq khawf tiqjeq dzaq Miqyaer gar mr nar ngar khawf arlawq khoerngae Miqyaer maqsiq nya ngae khawf aqyawf guiqlanq sharcaw-aq. Guiqlanq sharcaw naeqlaf nga bae nar ghawqmya pov narhaq lar mae. Le-awr Jarlif jawr-ir-a le laer lawr. Jarlif jawr-ir ma laq le laer narhaq lar mae nar maqjawr-ir laer aer ngar lawr ghawqmya pov lawr. Nar tiqnan tiq yamq khawr jawr-ir ma laer aernaeq nar, teumirnae aqma-euq guiqlanq shardawq baqda mirnae ngaq ha yawqjir teu tiqtiv teugar yajawr lar arlawq. Tsawrjeuq dzaeq-eu zaq, ardanqbae nae noeq-aer mya yaeq nyir deuq-aer lawr. Armyawf, arlawq, tsawrjeuq dzaeq-eu zaq nar ngar-awq tiq ghaq ngeur ma de aer lawr. Hawr ngae, tiq, Aqma aqda-eu dawq maqnarhaq-eu zaq-aq, tsawrdzaeq dzaeq-eu zaq mae. Tsawrdzaeq dzaeq-eu zaq-aq, yawdoer yawcawv mae. Arlawq, nuima maqtsov lar nya la. Nar, ngar hawr ngae laer ghae, ngar Jarlif gar maqdzaw-aer minav nae lawr. Aqkaq sanqbof yawoer heu gui nya mirnae lawr. Jarlif khoer ngaq-anr deuq lar hmq lar maqgui. Nuima arnav nar deuq-ar nya laer-euq, maqpar gui ma laer khoerdeuv maqgui ni gui kar-eu nar. Nar, nymr nar, khoergar khoerdeuv nga. Yawdeuv yawkhawf maqmuiq laer nmr maqngeur nga lawr. Nar, garhu gar nan ngaq-anr deuq lar-eu gar hmq nga. Miqyaer nar, khoer hmq nae panmaeq naeq-aer bi parle naeq mawf-eu. Nar, heugar nar, aqma aqda aerdawq maqnarhaq-eu zaq arlawq, yawdoer yawcawv mae jeq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqgar sur-aq, zaq khawf ni-aq arma, aqma aqda aerdawq arjeq, aqma aqda-euq aerdawq narhaq geuf-awq de laer aqdzawq maqdzawq ni laer arlawq, aqdzawq maqdzawq nar, yawmuiq mae de arlawq. Guiqlanq ma arlawq. สวัสดีค่ะ สระทั้งสอง jeq arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq, dawqcawq puq ma. Nar nyiq kawv tiqkawv nar khawf, aerdawq gaqler-eu zaq-aq yawmuiq-aer yadaef-awr, tsawrdzaeq dzaeq-eu zaq-aq shirgar keuvni khawf daq-eu, dar-eu gar yadaq-euq mae. Aqma aqda dawq maqnarhaq-eu zaq, tiqghaq-euq dawq maqnarhaq nya. Dawrcoeni naeq-aer taq nga lawr, teugar lawr. Aqma aqda aerdawq maqgaqler nya tsawrhaq nar khawf, yawqghaq yawq-eu bae aerdawq gaqler-aer khoer nar khawf yawshaq nga nae arlawq. Nar, zaq yawmuiq nar khawf, aqda ma khanqsaer za mae arlawq. Nar, zaq yawdoer nar khawf, aqma aqda daqgar mae arlawq. Aqma aqda daqgar-aer nga nar, aqjox paq nga, daqgar-aer khoer-aq, zaq baqda mirnae yashaq-eu khoer lawr, aqdui ha khawf yatanq puq nga laer aer geuf arlawq. Aqkaq-eu dawq tiqdawq jav, zaq heu, aqdui ha heu daef tsawv nar lawr, aqma aqda daqgar, aqma aqda daqgar taev mur paq daqgar jer. Paq daqgar-aer nar, nawq-eu aqyuif aqnyir paq taf duq jircoer gui daqgar nga. Heughaq yaf-a jer, heughaq aqyuif aqnyir-a jer. Aqnar, smr, arlawq, smr, nawr nawq-euq zaq nawq-euq dawq gaqler ni maeqnaeq nya nar, Miqyaer nawq-euq zaq-anr guiqlanq bikeuv yawduq baw mae arlawq. Teumirnae, zaq-anr guiqlanq yawdzanr Miqyaer bifnaeq teu hawq ni aqma aqda ardanq bae nga nae aqjox maeq nga laer khawf ir nga. Aqma aqda teu ardanq bae nga nae maeqlaeq nar ghae, Miqyaer khoer aqyawf guiqlanq khoer zaq-anr bikeuv mawf khawf ni aqlaq-iq nga. Aqma aqda nae maqngeur paw maeqnaeq taq-eu beu-awr nae, Miqyaer nuima tsaq jeq-anr maqngeur-eu. Nar-eu mirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr maeqnaeq nya-eu aqma aqda, zaq-anr maeqnaeq nya-eu aqma aqda nar, nishawr-euq ba nawq-euq zaq teu huiqlar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khoer byanhar irkeuvni bifnaeq nga. Arlawq, aerkhawf ni Miqyaer garma kanr ya maeqnaeq nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maeqnaeq-aer nae Miqyaer nuima tsaq-eu geujeq nga laer yasiq nya nga. Aqma aqda zaq-anr maeqnaeq ngae lawr. Arlawq, kof arlawq, kof kawv tiqkawv arlawq. Aerdawq gaqler-eu zaq arlawq, yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq-aer uvlanr-awr, miqsawr zaq-anr yawtsaq yawdawr jeq mrnya larni arlawq. Nar, tif lafkhoer arlawq, tif guima arlawq. Heu-aq, aqdui zaqciq zaqcu mr-eu aqpyar uqdzan mae arlawq. Zaq aerdawq gaqler-eu lawr, yawf aernar khawf zaq aerdawq gaqler ni arlawq, yawtsaq yawdawr garma lafkhoer bae can ni aqdui ha yamaeq naeq nga yawqha zaq-anr bae arlawq. Nyiq, zaq tiqpov taef-aer aerdawq gaqler-awr mr-eu yawzeu baw-eu hawr-eu yif-eu. Yawduir meuq nga arlawq, tiqpov taef-aer aerdawq gaqler nar lawr. Tiqpov taef-aer aerdawq, aqdir ha maeq naeq-aer, aqjeq mqdir daef cawv-aq nar khawf ni-aq, aqdir ha maeq, yawjeq maerjeq, tiqpov taef-aer meuq-anr maeqnaeq laf mya lawr maeq beu aqma aqda deuq tiqpov, ngar tsawrjeuq dzaeq baebae ngae nae maeqnaeq laf mae. Ngaqma-anr ngaqda lo taqdzawq taqdzaeq de ghaq-aer maeq de laer. Nar ya hawq khawf tov dawr hoeq lawr yar ngae ir gar nae. Nar ngaqmuiq tiq ghaq jawr ngaqmuiq laer kur. Nar, ya hawq dawr hoeq maer de aernar maqdawr gar laer aernaeq aernaeq lar maqmar nar, uqkhoeq uq baw duidui gar nae, maqdawr laer aernaeq aernar nar khoer maqmaeq par nya mirnae lawr. Nar tiqpov taef-aer maeq ngae nae parle nya nmr khoer par muiqdzaeq ngar siq lawr. Nar-eu mirnae tiqpov taef-aer maeq, Tiqpov taef-aer aqma aqda tiqpov taef-aer maeq-awr nae maeq nae taf laer parle nya nar jeq par muiqdzaeq-anr lawr, aqyuif aqnyir deuq. Yawqha maeqshi jawr ngae taef-aer guv-eu mawrlar nya. Ngar nar khawf arcuiv sanqbof arlawq, ngaq kof siq dar yaeq dar tiq dar arlawq, yaeq dar tiq dar keuvlar nar ngaq ardov nae jawr-eu beu. Nar ngaq ardov nar khawf saqlaq pyeuf mirnae yawhawq maqbi dawr mawf-a. Yawhawq maqbi dawr kharngeur jeq maqbi jar. Nar aqyawf maeqshi jawr ngae-aq, maqdawr jawrgeuf. Nar dawqmuiq khawf ngaeq ma, muiqkuv laer khawf maqngaeq. Nar dawq maqmuiq-eu jeq khawf maqngaeq, yawmuiq-aer lawr. Aerkhawf lafnyir baw jawr-ir nya, sanqbof ya jawr-ir nya arlawq. Par geuf nya, par geuf nya, par geuf nya nar. Tiqpov, tiqpov nae maqngar hmq ya pov teu mae. Garma gardzer jawr khawf ya khawf dawr nae nar ngaq ardov lo heu jeq caev nar khawf kharngeur gar yur yaf laer nar, yawf jawr nar yawf yawf ir ghaq nar khawf dawr laer lawr. Teu jawr ngeur jawr ghae. Nar ngaeq-aer huiq lar nar khawf ngaeq-aer dawq maqgaq ler mirnae yawqha kuv law par javlar-euq beu arlawq, arciv huiq lar nar. Nar yawqha kuv law javlar nya, yawqha cawq sheuqle-awr nae, kavawq par sur khoeq nymr mae ngar. Yawqha kuv law, kavawq sur sur-aer arlawq. Nar tiqpov nar ngaq ardov oe mae, ngaq ardov oe-eu, ngaq ardov oe khawf taqbar sur laer nya, kavawq-anr baef lar-awr. Maqpar sur ma laer aerkhawf bidaeq khoerngae pov bidiq khawf khoerngae pov taef mae. Bidiq khawf, bidiq khawf, bidiq mya lawr. Khawqmya pov mae tov ngae bae bi aer bi aer khav laer lawr, bi aer khav nar, diq-eu lmqmr khawf khawqmya pov tov keuvlar mae nar, aerkhawf khoerngae khaq taef guv taef mae lawr. Nar tiqhaeq nar khawf par janr khof mae. Maqmawr gar lawr. Nar aqyawf tiq lawr, aqyawf kuv lawr mae, cawq sheuq nae kav sur lar. Arlawq ngar lar arlawq. Nar teumirnae khawqmya pov, aqdui ha mrnya jeq khoer-a arlawq, maeq khoer, aqdui ha mrnya jeq khoer mr dzeur nga nae lawr. Aerkhawf aqdui ha dawq ngaeqnaeq-eu khoer Miqyaer dawqkhawq maeqnaeq khoer hmq tiqnan tiq yamq keuvlar ngae, guiqlanq shar-awr nae arlawq, guiqlanq shar-awr khawf ngeur nar dawq Miqyaer dawqkhawq maeqnaeq ngae tiqnan tiq yamq keuvlar ngae aqyawf arsiq siq le ngae arlawq, aqyawf daefdov le ngae lawr, khoerngae yayaef mae arlawq. Aqdui ha mrnya nar aqdui ha maeqnaeq khoer taef nga nae, nar guiqlanq shar caw khoer nga nae lawr. Ok. Nar, nymrpov, siq, siq, siq. Maqngar maqngar maqngar, kof ngar nae nyiq hmq tiq hmq-a kof. Nyiq hmq tiq hmq. Zaq tiqpov taef. Tmq nar nawr gui dzeur nga lawr. Nymrpov ngar gui tsaqlar nga siq siq. Tiqpov taef-aer aerdawq gaqler ni maeqnaeq-awq. Tiqjeqpaq aernaeq ngae, nyiq pov ya aer-eu laer maqya ghaeni, nuima paer-awr gur-eu mirnae taef-aer narhaq-eu maqngeur-eu, aqzaq za-aer aerngae tiqpov taef-aer aerdawq bi gaqler dzaw-awq arlawq. Yawdoer muiq-eu nya arlawq. Teu, dawrcoeni aernar lawr. Ngar teu mq yagaq ngae lawr. Tiqpov taef-aer aerdawq aerngae aerdawq gaqler aer teu, ngaq lafkhoer dawrcoeni aer ngae lawr. Arcuiv teu nar maqnoeq mawr nya nya siq nga gharduq le. Maqnoeq keuv nya nya. Aqkaq yaq-anr cae nar yawrsaq, yawrsaq nya. Nar yawqha yawqha khawf hawkhof ngae, gurcanq lar ngae hawr-eu ir taef beu. Aqmyan khawf lawr. Aqyaq ya aer ngae aqjeq naqbawr maqpar gaq lar. Zaq teugar yawdawq khawf nymr zaq khawf ngae mae. Yawmuiq mae aer ngae aqler-awq ir-awq laer, sawqnawq nawq ir-awq laer, ngar ma arlawq khawf myav pov zaq bae arlawq. Aqzaq yawtir ghaq mawrluq ha aryuif ha jawr mae lawq. Sawqnawq maqnawq nar aernaeq ma. Mawrluq-awq, sawqnawq nawq ir-awq le, sawqnawq nawq-eu sawqnawq maqnawq ni can teu aqmawr khawf uvlar le laer, tiqpov ir ngae maqaer, mawrluq-awq ir-awq le. Nyiq pov ir ngae maqaer, smq pov tiqpov keuvlar nar ir-awq aernar laer aernar, nar nyiq pov nar dawqkhav ya ngaeq lar mae. Mawrluq-awq ir-awq le. Nar teumirnae aqyuif nyir dawq, ngar dawrcoeni aernar tiqpov taef-aer aer-awr nae ir-eu aer khoer aqbar teu nar teu nar maqnoeq mawr coer nya. Aerkhawf tov laer arlawq, yajanr nya nga arlawq, yajanr nya nga aer khoer nar aqdui ha, aqdui ha saev maqnya khawf lawr, aqdui ha oeqpaq-anr bae yamaeq nya nga, aqdui ha oeqpaq maqngeur nar khawf tiqzir saev tiqzir khar ghae nya lof yamaeq nya nga lawr. Aqdui ha khar ghae nya lof lawr, aqjeq mirnae nga aernar aqkaq ngeur cae nar, toer jav-aer khoer yawdui nya arlawq. Nar teumirnae aqdui ha ni aqjox khawf yabae mae arlawq. Tiqpov ir nae tiqpov dawq aqyawf zaq-aer ngaeq nae zaq aerdawq gaqler ni lawr, dawqkhav maqzmq ni lawr. Aqdui ha khaqzaq nar maqmyaq nar yawgur mya lawr mya lawr. Yawf-aer gur la mya lawr. Yaef arlawq. Miqyaer-euq dawq bi narhaq dzaw. Tiq, aqma aqda aerdawq yawmuiq-aer narhaq dzaw-eu yaq-aq. Nyiq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu maqsaq-a. Smr, teumirnae Miqyaer-euq dawq narhaq geufnya larni, aqma aqda-euq dawq yawkawr-aer tiqpov taef-aer bi narhaq dzaw. Yawdui muiqnya teu mq-aer. Uqshoe ba, ngaq nae aer lor lawr. Teumirnae zaq guiqlanq ya-awr maqya-awr teu aqma aqda-anr nae khawf ir nga laer mirsiq. Nar mirnae aqma aqda teu Miqyaer-euq dawq teumirnae yawzaq-anr nae mirnae bi gaq dzaw nga. Nar mirnae arlawr, yawmuiq nga. Yawzaq-anr nae tov maeqdzaw naeq nar lawr nuisar-eu ba, aqdui aqlor tov huiqlar ngae aqdzawq dzawq paw maqir beu. Nar aqdzawq dzawq mawf nae aqla-aer nae heulof gaq dzaw laf mirnae, Miqyaer nuima paer-a, Miqyaer myavbir dov-a laer noeq-ar nga heu. Tsawrhaq maqmawr khawf ni Miqyaer mawrnya laer noeq nya mirnae, arlawr. Nar mirnae Miqyaer-euq dawq bi gaq dzaw-awq aqyuif aqnyir deuq arlawr yawzaq-awr ngae nae arlawr. Teugar bae tiqdawq ya ler nya. Aerdawq gaqler-eu tiqpov aernae bi gaqler-eu aerkhoer nar, yawqha gharduq taef maqngeur nya. Yawqha gharduq taef maqngeur nya. Ghawqmya dzerdzaq bae mawrlar nya ngaq bae dawrcoer aernar smq dzerdzaq mawrlar nya. Tiqpov taef aer-eu aerdawq bi gaqler teu lawr. Smq dzerdzaq mawrlar nya. Tiq nar khawf aqdui ha nga lawr. Aqdui ha aer-eu khoer maqya shaq nga lawr. Nar nyiq nar khawf zaq-eu gharduq. Aqyawf maqsaq nga nar, aqyawf khawf guiqlanq za. Nar smr nar khawf Miqyaer-euq gar gharduq. Aerlef nar khawf Miqyaer-euq, aqdui ha aer nae tiqpov aer nae gaqler lar nar, Miqyaer aqyawf nae ngaeqcawq ngae tiqpov taef ir-a. Aerkhawf aqdui ha ngaeq ngae maqir nar khawf Miqyaer ghawqmya pov aerlar nae khawf ir nga laer noeq-eu noeqkhanr jm garma maqdeur nga. Nar teumirnae aqdui ha-euq zaq-anr bae or teulof maeqnya lawnmr-aq Miqyaer nae aer-eu dawq-anr bae cantae-eu yawkhawr nga laer mawrlar nya. Aerlef nar dawrcoeni aerlef nar, aqdui ha zaq teu Miqyaer-euq gar mrnya ni gharduq laeqhmq ya laeqhmq nar guiqlanq zani. Aqma aqda deuq ya laeqhmq nga lawr. Aqma aqda deuq ya laeqhmq nga. Guiqlanq za maqza khoer dawqpaeq duqpur ya lav yif naeq nga lawr. Miqyaer-euq dawq zaq teu guiqlanq za maqza nae nya maqnya lar khoer khawf tiqtiv aqdui ha nae ir nga. Aqjeq mirnae nga nar zaq danqbae ngae nae aqdui ha nae jawr mirnae lawr. Nar ghoeq, arlawq ghoeq nar, ghoeq teu nar jov taq nga-aer nar, zaq-anr maeq-awq arlawq. Zaq-anr daefjeq daefkawv maeq-awq maeqnaeq-awq arlawq. Aqyawf-euq zirjir ler ngae keuvni maqngaer-a arlawq. Dawqdaq sanqbof lafkhoer aqdui ha-anr bae zaq maeq-eu arlawq, Miqyaer dawqkawq maeq-eu teu aqyawf ha zirjir ngae keuvni maqngaer-a arlawq. Zaqzaq ngae nae maeq-anr taq nar siqyoeq saef dzeur taq nar arlawq. Nar, tiq ardawr. Tiq, yaq-euq saevdzeuf myaqni-aq, zaqnanq-anr nae yaqguq-eu aryamq-anr ya-eu mae. Smq bymr-anr nae nyiq bymr daefle-awr nae ngaq khof-anr keuvni yamawr-eu jeq nae jmq diq-awr, tiqyir yirlan-eu siqnya-eu jeq, yasiq tsawrganr smq bymr-anr nae nyiq bymr-aq, daefle-awr nae siq khof-anr keuvni yapuq yamawr-awr yadzaw ya-eu jeq mae. Teu nar, teu nar mawf-eu sawr-ar nya nga. Teu nar arlawq, zaq saevdzeuf myaqni aergeuf nar, teu nar arkhof birtaq nga arlawq. Aqyawf ha maqngeur nar haq nga tiqpov gui maqsiq arlawq, tiqpov arlawq. Zaq-euq saevdzeuf myaqni-aq arlawq, zaqnanq-anr nae zaqguq-eu aryamq-anr za-euq mae arlawq. Smq bymr-anr nae nyiq bymr arlawq, daefle-awr nae ngaq khof-anr keuvni yamawr-eu jeq nae jmq diq-awr, tiqzir zirlan-euq siqnya-eu jeq, zaqsiq tsawrganr, smq bymr-anr nae nyiq bymr-aq, daefle-euq nae siq khof-anr keuvni yapuq yamawr yadzaw za-euq jeq mae. Teu nar aerlef nar yawawq-aer aernar khawf, zaq teu lawr yawawq aernar, zaq teu zaqzaq ngae nae maeq-eu jeq teu lawr, arkhof ngaq khof-anr nae dawq-eu khof khawf lawr, aqyawf ha teu teugar lafkhoer khawf aqyaer huiq nga yawawq aernar lawr. Zaq nar tiqjeq dzaq aernar khawf yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq deuq aernar khawf, zaq teu aqma-euq uqma-anr jawr ngae nae siqnya nga. Siqnya nga, aqdui ha aqkaqzaq deuq nar tiqpov nav noeqlar mae lawr. zaq teu zaqzaq taef-aq maqsiq nya laer aer mae lawr. Nar aqdui ha khaqzaq ngar jaeq uqma par jawr ngar jaeq lawr. Maqsiq nya laer noeq-a. Maqsiq nya laer noeq-a. Maqsiq nya laer noeq-a. Aerkhawf, daefler nae laer ircuf huiq-ar nae, aerdzanr deuq yaqyaq teu taef mir-aer jeq par siqnya-eu. Nawmaf huiq-ar deuq ya caev ghaq-ar, ya diqdir tae-ar nar. Yawjeq maeqjeq aer ma. Ngar mae, ngar mae, ngar mae. Teu mar mar dir pyeuf garkawv mae. Aqkhaq-euq ghanrcae nae lafkhoer teu yawmyaq mirnae, aqdui ha ngaeq paq-aer ghae jeq dawrcoeni yangaeq mirnae lawr. Aerkhawf, aqdui ha tiqkawv laer par-eu gharduq yangaeq mirnae lawr tiqjeq. Nar teumirnae, zaq-eu teu aqdui ha uqma jawr ngae nae siqnya nga. Nar yasiq tsawrganr tsawrhaq deuq aer-aq, aqma teu zaq teu lawr, aqma uqma jawr ngae nae ngoer coer nuinyir nyir maqbi dov nar zaq teu oedov khawf tov ghae-a laer. Teumirnae de, teumirnae aqyawf ha yasiq tsawrganr aqma ghaq nae khawf ir nga laer mawr-a nga. Ngeur mae, ngeur mae. Nar teumirnae yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq deuq aer-eu zaq teu, arlawq, uqma jawr ngae nae zaqyo ghawqli teu yawmuiq hawsav laer-a. Arlawq nar, dawqcar narhaq-eu laqkhaq yawqha yawqha zaqmiq bo lawr nuima bi sharlar-eu tov-aer janr nar zaq teu oedov ngae byawq gha-eu zaq pyeuf-a. Arlawq, teumirnae uqma jawr ngae teu aqyaer huiq nga. Nar ngaq khof dawq or ngae teu, teu khawf aqyaer huiq nga. Aqyawf ha puq haw mawr haw-euq, aqyawf ha yagaq haw-euq khoer yawzaq ngae noeqtaq nya nga nyir dawq. Yawzaq ngae nae nar, dawrcoeni aernar hae lawr, ghawqmya pov, ngar, ghawqmya pov ghawqmya jeq teu aqdui ha zaqzaq ngae nae khawf, aqjox-aer paq nga, noeqmawr lar le. Arlawq ngar khawf lawr, ghawqmya pov yazaq-eu yazaq-eu, noeqmawr pov, ngaqzaq-eu garkawv ghawqmya pov khawf noeqmawr lar. Nar teumirnae, arkhof teu, arlawq, ngaq khof nae dawq or teu khawf, aqyaer yawkhaer huiq nga. Arlawq teugar teu aqyaer yawkhaer huiq-a. Zaq teu maqsiq nya, aqyaer maqsiq nya laer aer-eu maqngar de, maqngar, arlawq maqngar. Nyiq, yaqnan daefle naeq-aer maeq-awq. Maqmaeq-aer taqbyaer. Maqya maeq-eu nar, ardanq bae-awr maeq-awq. Nymq-mr ardanq bae-awr maeq-awq. Nar, smr arlawr, zaq-euq nuima lafkhoer yawmuiq jeq geufmawf-eu nuima-anr, nuima anrlarni maeqnaeq-awq. Nuima khoer anr nar, daefzir leganr nya mae. Yawzaq-awr ngae nae maeqnaeq nya nar, arlawr, aqyawf-euq nuima khoer, aqyawf huiqlar ngae khawfni lawr, aqyawf maqshir tiqyir khoer, aqma aqda nae maeqnaeq khawf ngeur lawr nar, aqyawf zaqsiq tsawrganr tiqnan sar tiqnan Miqyaer nae biflanq naeq khawf ngeur nar, aqma aqda nae maeqnaeq-eu baqdanae khawf ngeur nar, Miqyaer sheuqghae-eu baqdanae khawf ngeur nga lawr nar, aqyawf maqshir tiqyir khoer leganr nya nga lawr. Aergeuf nar, aqdui ha nymr arlawq zaq-anr bae maqmaeq-eu tsawrhaq jawrlawr nar khawf nymr nae arlawq nymr nae yamaeq nga laer aergeuf nae maeq-awq laer khawf aer nga lawr. Nar, tiqjeq jaq nar khawf, aqsur aer lof-aer arlawq zaqzaq teu aqyawf ha nuima lafkhoer bae aqgeu jeq anr nga laer, yawmuiq jeq bigeuf mawf-eu, yawmuiq jeq bigeuf mawf-eu aer khoer nar, maeqtsoeq yawmuiq muiq laer taef geuf teu jeq jaq-aer maqngeur de arlawq. Yawmuiq jeq, yawmuiq jeq aer khoer nar, aqcawq-anr bae khawf guiqlanq pyeufnaeq-eu, Miqyaer gar mrmawf-eu nuima, Miqyaer gaq-eu nuima, teu lar jeq jaq lawr. Yawmuiq jeq aernar khawf, teu lar nya mae lawr. Maeqtsoeq maqmuiq nar maqgeuf laer teu ler maqngeur de arlawq. Kharngeur jeq mawrlar nyir teu taef maqngeur arlawq. Yawmuiq jeq aer khoer nar, nirsaq-aer arlawq nuima lafkhoer bae lmqmr teu ler jeq jaq khawf lawr nyir dawq arlawq. Teugar lafkhoer nar arcuiv ircaev ma dawr, iqbax tser kawv tiqkawv bae ircaev ma. Teu arlawq nymrcif nar teugar nae nyir dawq arlawq teugar nae, teu nyiq kawv gui nar saqsaq ma de arlawq. Nyir dawq arlawq nymrcif lawr. Arcuiv ardzaeq myaq dzeur mirnae, cawqdeuq 32 teu lafkhoer nar khar nar yaw-eu oe deuq khawf arlawq yabi maeqjav mir-a arlawq. Ardzaeq kov taf jav mirnae arlawq nyir dawq lawr nar, aqsur arlawq ngar nya nyiq ghaq yasar noeq aqjox maeqpaq nga laer lawr nar, aqdui ha khaqzaq-anr bae guiqlanq pyeuf nga laer lawr nyir dawq nar teumirnae tiq hmq maqbi gardov mawf nya laer lawr laer noeq caev nar teumirnae, khar nya lof-aer dawqtawvluf tiqkawv lof-aer bi dzawgeuf mawf mir-a arlawq. Aqdui ha khaqzaq teu zaqsiq qmr mr-eu mrtsaq nyani gharduq khawf ngeur arlawq nyir dawq arlawq. Nar aqcawq bae guiqlanq pyeuf nar maqshir yawqha yawqha bae guiqlanq pyeuf nya arlawq. Ni sawr pae gharduq yalaeq hmq mirnae lawr. Tser arlawq tser teugar bae aqjox-aer taq nga-aer nar, zaq-anr maeq-eu maqya byaer arlawq. Ghaqdoer maqya doer-aq, tov yagaq taef khawf ghaqdoer doer laer mir-a. Aqnyir deuq tov yagaq taef khawf ghaqdoer doer laer, aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmya pov aer khoer hmq ghaqdoer maqdoer maqngeur nya de arlawq. Ghaqdoer doer lar nya de arlawq. Ardawv doer maqsiq arlawq. Ghawqmya pov ya aer pov teu lawr. Ghawqmya pov ya ngaeq pov teu lawr. Tiqpov taef ngaeq nae maqir, tiqpov taef aer nae maqtur mirnae lawr. Ghawqmya pov ya aer ya gur ya ngaeq lar mirnae doe-a mae. Teugar zaq teu jawr mir-aer lawr. Teugar jawr yaq-anr noeqkeuv noeqkeuv-awr jawr ma de arlawq. Yawqnan navluf ngaeq ngaeq-aer aer aer jawr ma de. Yaq nae jawr mirnae lawr, aqnyir deuq. Tiqpov nar, haeq lawr, zaq nae parbi aer doer-a siq. Zaq deuq nae parbi aer doer nar, yawqha nae teunav ni hawsav naeq-eu gar nae parbi aer doer lar-eu lof-aer nuima nar tiqjeq maqjav paq arlawq. Ok arlawq, tiqjeq maqjav arlawq, maeqhu paw ircaf ma tiv. Nawr nawq-euq zaq-anr maeqnaeq, maqmaeq-eu minav-aer, nawq-euq nuima yaerdawq shardawv-awr, nawq-euq nuima saflar dawqtawvluf, nawq-euq ghaq dawqtawvluf Miqyaer-anr yagaq mae arlawq. Aqyaer heu mir-a nyir dawq arlawq. Aqdui ha zaqmaeq ngae-awr, yawqhar yawqha nuikhanr maqya geuf nga laer mawrlar tiqjeq mir-a lawr. Yawqhar yawqha-euq yasiq jawrganr maqya geuf nga laer lawr. Miqyaer-euq dawqkawq khoer aqdui ha-eu nuima-anr bae jeqhu yadawv byan taq nga, ya laeqhmq taq nga laer mawrlar mir-a lawr. Yadawv-anr taq nga lawr. Teumirnae aqdui ha teu yadzer uiq taq nya. Miqyaer-euq yaerdawq jeqhu ter maqdawv-anr taq nar, maqngaeq-aer jeq khawf ngaeq dov laf. Lof ghae nga. Maqpaer lar nar khawf jeq khawf janr paq ghae-a lawr. Nyiq, maqbyaer ni aqmyanluf nawq-euq zaq-anr yaerdawq maeq-awq. Heu-aq zaqciq zaqcu mr-eu gar uqdzan hawr-eu mawqtawv dur mae arlawq. Teu hmq mawqtawv dur pyeuf nga jeq arlawq. Ardanqbae hmq arlawq, dawqpae dawqpur zaq-anr bae Miqyaer dawqkawq maeq-eu teu hmq mawqtawv dur pyeuf nga, yawqjeq navluf mawqtawv dur arlawq. Mawq nar, uqdzan, teumirnae aqdui ha zaq-anr bae maeq-eu teu nar dawrcoeni aernar, aqsur aer-eu lof-aer lawr, yawqha maqjav nar, yawqha maqjir uiq taq nar zaq-anr bae bifnaeq aer khoer hmq yawtsaq nga lawr, maqjanr nya nga lawr, maqmaeq nya nga lawr, maqjav mirnae aqdui ha bif aer khoer maqjav mir lawr, maqjav mirnae maqbif nya beu, aqgeu jeq khawf maqkaq lawr. Lawr aqdui ha pyur yawjeq maqjeq tiq yar baf maqanr nar khawf zaq-anr bifnaeq aer khoer khawf maqjav beu, maqanr beu lawr. Teumirnae yapov taq-eu beu. Nar teumirnae Miqyaer yawqha-euq zaq teu Miqyaer dawq, aerdawq bi gaqler mawf nar khawf yawqhar yawqha khawf yadzer uiq nga laer mawrlar nga lawr. Smr, cirtif-awr, zaq-euq nuima-anr Miqyaer-euq dawq shardawv naeq-awq. Ngaqli-or, nawqda maeq-eu dawq-anr taqngaer. Nawqma nae tsov-euq dawq-anr taqbyaer. Dawqmaeq dawqtsov tsov-eu jeq-aq, cirkhmq yawshaef lof-aer dur-awr, nawq-anr daefjeq daefkawv garma maeq-eu mae. Tiv, maeq-eu nuima lafkhoer yaerdawq nae jmq diq-eu nar, yaerdawq khoer aqyawf-anr aqyawfmaf-anr maqbi laeq-ir ni maeq taef-a. Nyiq, nawr nawq-euq zaq naeq-aer maqjawr ngae, Miqyaer-euq dawq aqyawfmaf-anr sheuqghae naeq taef-a. Yawmuiq muiq laer arlawr, zaq-euq nuima-anr Miqyaer-euq dawq yashar dawv naeq nga arlawr. Heugar-aq, dawqda sanqbof aertaq lor lawr. Dawqda sanqbof deuvma 6 deuvyaq 20 nae 23 lafkhoer aertaq nga yaqnyir deuq-aer lawr. Yawzaq-awr ngae nae arlawr, yawmuiq paq-aer maeqnaeq nya-euq nar, yawzaq-anr nae maeqnaeq nya-eu nar, aqma aqda maqjawr gar yawjeq majeq aqyawf huiq-ar ngae tiqjawr, yawqnan navluf aqma aqda nae taev maqjawr beu huiq-ar nar lawr. Tiqghaq tiqgar ir beu. Nar dawqdae ghaq ir yawjeq majeq yawqha cawq nae ir aqjeq janr khawf ni aqyawf khoer beugar peuq-a-eu. Aqjeq mirnga nar yawzaq-anr nae-eu Miqyaer-euq yaerdawq heu maeqnaeq anr taq mirnae. Nar, aqyawf khoer, aqyawf nuikhanr khoer lawr dzaqmawf jeq khawf maqdzaq laer, heulof yawqha cawq nae can gar nae lawr tiqkawv lof can maer can-a. Can gar nae aqcawq ardzaq jeq maqdzaq nga lawr. Tov tov tsawrhaq nar laeq-ir khawf noeqkov lar yawkawr nga, noeqpov lar yawkawr nga Miqyaer dawqkawq jav mae lawr. Laeq-ir khawf ni-aq maqnoeq sharduq-aer maqya mir-aer laeq-ir nar khawf ni or maqngeur nya laer, ngar iqbax sharpyaeq ma Miqyaer-awr laer Miqyaer iqbax sharpyaeq yawkawr nga. Aqma aqda nae tov-aer maeqnaeq laf yaq nar lawr. Teu tiqdawq bae ghaq ya laer nya. Aqdui ha maqda nar shu aer lawr lawr, maqshan tae nya mir-aer lawr. Aqdui ha irgar maqtsaq tae nya beu. Aqdui ha maeqshi maqdzaq laer khawf dzaqkhoe maqsiq lawr. Aqdui ha zaq mae lawr. Nar aerkhawf aqyawf ha bae cantae-awr nae sheuqghae nya tiq hmq nar Miqyaer dawqkhawq tmq nga lawr. Aqdui ha maeq-anr taq ngae aqsur boftaq mae lawr. Sheuqghae mae laer lawr. Aqdui ha zaq bae sheuqghae mae laer aer mae lawr. Nar teumirnae teudawq bae ghaq zalar nya lawr. Nishawr paeq ba aqdui ha lawr, aqdui ha oeqpaq oeqma khawf lawr. Aqdui ha janrnya tiqjeq khoer nar Miqyaer-euq dawqkhawq maeqtaq-awr nae aqyawf ha yawdaef daef-ir ngae, aqyawf ha bae sheuqghae nya paq-aer lawr. Tmq aqdui ha mrnya-eu jeq pyeuf nga lawr. Ok, arlawq, nyir deuq teudmq lafkhoer nar aqdui ha teugar nae arsaq saq ma arlawq, nyir deuq arlawq, nymrcif lafkhoer nar, aqkar nar dzaw arlawq, aqkar nar dzaw parya bi ngaeqcaf nga arlawq, nyir deuq arlawq, sanqbof maerpyawq 51 lafkhoer, nyiq taf smr taf, oeq taf jav siq arlawq, tiq ghaq smr taf geuf laer dur-awq nyiq taf taef. Ok, arlawq tiqjeq maqghae-a arlawq, arlawq lawr-aer tiq ghaq saer tiq ghaq arlawq, tiq mur saer tiq mur taef-aer parbi maeqcaf lar taef-a arlawq. Ok, tawrbar nymrcif aryamq lafkhoer khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov bae yawqghaq navluf bae khawf guiqlanq huiqma laer nae guiqlanq huiqma de arlawq. Aqgar ardanq bae-awr nae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni nganyaf nmr nae narhaq narhaq-aer, bofkhof le deuq bofkhof le arlawq, lafma diq deuq diq naeqlaf, sartsaf deuq sartsaf naeqlaf mirnae khawfni-aq, guiqlanq huiqma de arlawq. Nar nganyaf nmr nae ngaeqlaeq taq-eu dawq jav nar khawfni-aq, iqbax sarpyaeq mar de arlawq, ngaeqlaeq lar mya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Urba yaerbof heu aqjox gui nae aqjox dzanr nae jarjiv aqjox jiv khawfni-aq, urba heugar maqlar-anr khoer-aq, yawmuir paq-aer noeq nya mya. Nar gar lar-anr nae aqyuif aqnyir haw mirnae ghae-aer maqsiq, yawjuq juq nya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar mirnae nuinoeq heu noeq-aer nae ngaeq-eu teu maqdur ler nya tiqpov navnav aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar mirnae ngaeqlaeq lar turnaeq lar nya mya. Nar mirnae aqyuif aqnyir deuq khawf iqbax sarpyaeq ma laer aer ma. Tiqdawq navnav aqkar dawq ngaeq maer-aq ler teu laer-eu maqlawr lar nya laer lawqhmr khawf noeq paq arlawq. Nymr sarkaq arlawq, zaqdeuq zaq laer maqpaer aer-awq-a hae, ngaq ha nae khawf byov-ir mya. Aqkaq dawq lawr. Nar teumirnae guiqlanq pyeuf taef laer jan ma de arlawq. Nar nganyaf nyiq ghaq bae khawf guiqlanq yawkhaer pyeuf nya arlawq. Teudmq lawr nganyaf nyiq ghaq bae guiqlanq yawkhaer pyeuf naeqlaf nya. Ngaq ha bae khawf hmya pov maeqhu paw, bae-eu paw daef davle-eu gharduq aqjox ya dzanr la, aqjox ya ghae la, aqjox ya daef la laer maeqnaeq laf jeq pyeuf mirnae khawf guiqlanq pyeuf mya de aqyuif aqnyir deuq. Shaqdui dui mya de saqlaq jeq lawq, aqmeq jeq lawq. Aqmeq, guiqlanq huiqma de. ได้รับกำลังมากครับ พระเจ้าอวยพรครับ jeq lawq. ขอบคุณมากเลยนะครับ พระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ Yawqha navluf bae Miqyaer guiqlanq bif luf-ur arlawq, nawq ha cantae naeqlaf lof-aer Miqyaer guiqlanq khawf nawq ha khoertav keuvle taef-a arlawq. Tawrbar nymrcif gharduq aqdui ha guiqlanq shar nae arsaq saq ma arlawq, guiqlanq shar caw naeqlaf laer bofnaeq laf-eu tiq ghaq jawr-aq arlawq. Aqmeq kha jeq lawq, aqmeq kha arlawq. Aqdui ha iqnan aqcawq maqlav kawv nymr ir ma lawr. Khoer-aq, zaq, iqkhanr nymr nymr gardzer lawr. Gar yarkmr gar nae gardzer, khoerjir paqnymr nae tif-eu lawr. Ngaq cawq-eu aqma nga, ngaq cawq aqma arlawq, ngaq cawq aqma arlawq. Nar, ngaq nae noeq maqlaeq lar, ngaq nae noeq-eu maqlaeq lar de arlawq. Khoer nymr-eu zaq pyeuf nga lawr. Nar ngaq cawq nar yawf-eu zaq pyeuf nga lawr. Guiqlanq huiqma lawr, aqmeq laer bofnaeq laf arlawq, guiqlanq huiqma. Tawrbar guiqlanq shar nae arsaq saq ma, tiqkawv jav nga arlawq. Tiqkawv nar jawrshar maqdov nya laer aer nga. Baqtavir-euq aqma lawr. Jawrshar maqdov nya laer guiqlanq shar caw naeqlaf laer bofnaeq laf nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khawf guiqlanq shar caw naeq taef-a arlawq. Nar aqmeq kha saqlaq jeq lawq. Aqmeq kha arlawq. Ok, nar teumirnae nawq-anr bae arlawq, nawr guiqlanq bi shar saq ma de arlawq. Ardeuq bae kawv nar khawf aqshoe aryuif Baqtavir-euq aqma arlawq, jawrshar maqdov nya laer aer nga lawr. Aqyawf gharduq hawr-eu nyiq kawv tiqkawv nar, teugar hawlof-eu ghawqmya ghaq sanqbof maqbof nya mir-a lawr. Nar aqyawf ha-eu gharduq khawf guiqlanq bi shar naeq mawf mir-a arlawq. Nar jawrmuiq jawrshar dovni arlawq laer lawr, guiqlanq bi shar caw mawf mir-a arlawq. Guiqlanq shar nae arsaq saq ma tawrma. Ghawqshaq nya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or hae, nymrcif gharduq khawf Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma. Aqda Miqyaer-or hae, ngaq ha ghawqmya pov maqmr nya-eu jeq khawf jav-eu ganq mir-a. Miqyaer-or, ngaq ha yasiq yaqsur maqmr nya nar, ngaq ha yawmuiq-aer maqsheuqghae nya ni ghawqmya pov ghae lar mir-a. Miqyaer-or hae, Nymrcif gharduq khawf Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq ha bae aqyawf ghaq yawr maeqnaeq laf shir lawr, ngaq ha nuijer jer. Sharnoeq-eu jeq-anr bae nawq nae oe-eu khawf khaeq-anr khawf-awr nae ngaq ha sharnoeq tsaqnya ni gharduq khawf Sanqpaq Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf shir lawr. Miqyaer-or, ngaq ha-euq nuikhanr maqngeur-eu aerkhawf nawr nuima tsaq lof-aer ngaq ha nuima taq-awr nae nawq nae khawf lof-aer khawf naeq nya ni gharduq khawf Sanqpaq Miqyaer-or, cawba naeqlaf shir lawr. Miqyaer-or, haeq teugar ya narhaq-eu yawqnan ghaq navluf khawf nawr maeqlanq khavnaeq laf shir, ngaq ha nae kharya ngaeq-eu gardov taq-euq jav nar khawf yawshawr saflar-or, nawq-anr bae ghoe ma. Aqyawf ghaq yawf nawr toeqmaeq naeqlaf shir lawr, par maeqlanq naeqlaf shir. Haleluya. Nawq-eu guiqlanq jaceuq ma Aqda Miqyaer-or. Nawr-aq muiq-eu baqdanae, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, mrcif haeqgar nganyaf nmr ya ngaeqlar-euq hawr nae, haeqgar jawrsar maqdov-eu Baqtaqvir aqma khawf nae-aq, nawq-eu aqlaf lafkhoer anaeq ma Aqda-or, nawr sheuqghae naeq-awq. Nawr bi taqler lawq. Nawr aqlaf tsawqdza naeq-awr nae, aqyawf ya nar yagawr-eu yawqjeq navluf khoertav khawf nae-aq, nawr tsiqshawr naeq nya mae. Teumirnae aqyawf taef maqngeur, aqyawf pyaq-eu nymrshawr jir khoertav khawf nae-aq, nawq-eu guiqlanq yawdzanr mqtav lar-eu pan-awr nae saevdav naeq lawq. Aqyawf pyaq tiqnan sar-aer tiqnan daefdav dzawrdav lef ngae tiqjawr, bawle yale-eu yawfjir tiqnymr bipyeuf lawr Aqda-or, nawq-eu aqlaf lafkhoer anaeq ma de. Hawr nae haeq mrcif nganyaf nmr nae ya ngaeq gar nawq-eu dawq teu ya ngaeq-eu teu, lafnyir paw dzawr nae narhaq nmr-eu teu deuq-eu khawf nae-aq, arbof maqbof nya-awr khawf jawr laer nar-aq, khoermirnae arbof bof nya ni, ni khawf nae-aq, nawr yasiq tsawrganr bifnaeq lawr siq Aqda Miqyaer-or, aqyawf ha arbof maqbof nya-awr khawf jawr. Hawr nae dawq ngaeqkhof laf. Teumirnae nawr yasiq tsawrganr bifnaeq lafkhoer aqyawfmaf yawqghaq navluf khawf nae-aq, nawr bifnaeq lawr siq. Hawr nae haeqgar jawrsar maqdov-eu deuq-anr maqaer, arbof maqbof nya deuq-anr maqaer, yawqjeq navluf nawq-eu aqlaf lafkhoer anaeq ma de. Nawr-aq maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav Aqda Miqyaer-or, bawqtov tov-awr nae ngamaf mrnya sharnya nga laer bipyeuf ler ghaq nawr mae. Teumirnae nawq-eu aqlaf lafkhoer anaeq ma Aqda-or, nawr sheuqghae naeqlaf siq. Hawr nae haeqgar mrcif nganyaf nmr-eu gar dzawr nae, nawq-eu yaerdawq-anr ghoe-awr nae maeq-awr nae haeqgar arsaq saq-ir ngae tiqjawr, nawq-eu aqlaf lafkhoer par naeq ma siq. Mrcif haeqgar nae yaghawq ir-awr nae aqjeq yamr yasar davle maqkaq, nawq-eu aqlaf lafkhoer anaeq ma laer, ngaq ha ma-anr jaergaq-aer kakhof le-eu Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr arsaq saq ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma, sanqbof bof laf nga arlawq. Aqmeq jeq arlawq. Aqmeq. Aqmeq laer bof laf nga arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Sanqbof bof laf-awr nae ngaeqcawq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawq. Ngaq ha nyiq ghaq taef-aer byaerdzae nae maqbi jawr naeqlaf mirnae lawq, guiqlanq huiqma arlawq. Tawrma nymrcif teugar nae arsaq ma. Arsaq saq ma de aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer bosav luf de yawqghaq navluf. Miqyaer bosav arlawq. Yawqha navluf mae Miqyaer bosav de arlawq, arsaq saq ma arlawq. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf za le laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, guiqlanq